Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Muŋ ne, ite ye i taa saŋ ne baŋ? Miŋ be keriŋ na tiisaa to. Hee, miŋ be keriŋ na tiisaa to, niŋ i ye kiliŋ saŋ, walla i la gobeleetoolu, i ye kiliŋ wo kiliŋ saŋ ɲinnu kono, i ye miŋ be keriŋ ne maakoyi. Bayiri ɲiŋ ne mu porogaraamoo ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko a be keriŋ ɲaamiŋ. Walla niŋ n lafita ka a moyi ko a be keriŋ ɲaamiŋ, anduŋ ŋa kontinee ka a moyi ko a be keriŋ ɲaamiŋ, ali ŋa n buloo duŋ miŋ be keriŋ koto. Niŋ i lafita i la ɲiŋ tiisaatoolu soto la, aniŋ i la ɲiŋ gobeleetoolu, alitolu miŋ be UK, ali Binta Bojang kumandi, 074 638 86811. Minnu ye a loŋ ko i be Germany aniŋ wo bereberoo la, ali Aminata Ba kumandi, 0049 178 556 1239. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Norway, ali Ɲimandiŋ Saɲaŋ kumandi, 0047 915 148 57. Faransi duŋ, ali be miŋ kumandi la, Ayi Njaay, 0033 641 546 831. Sweden duŋ, Mariama Sidibe, 0046 739 466 119. Minnu be Italy, ali Fati Haydara kumandi, 0039 351 274 5086. Walla ali si Pa Modu Bojang kumandi, 075 122 18329. Walla baadiŋolu, ali ŋa miŋ be keriŋ maakoyi, i si a je miŋ be keriŋ fanaŋ ye muruŋ, a ye ali maakoyi kibaaroolu to aniŋ kacaa diimaalu to. Walla miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Muŋ ne, ite ye i taa saŋ ne baŋ? Take this to your father. His phone is unreachable. Hello, naka soxna si? Immediate money. Amut yàggal, si saa si. It doesn't matter when or where. What matters is immediate access to money transfer services, payment solutions for individuals and businesses, because our presence is global and we understand your local concerns. With over 190 countries trusting our services, you too can rely on us for safe and reliable money transfer, bill settlement, foreign exchange services at an unbeatable rate. Get more details on our website or visit us at our headquarters on 76 Kairaba Avenue. Immediate Money, your worldwide money transfer solution. Born in Africa, truly international. When doing business, few things define you. Transparency, loyalty, reliability, customer satisfaction, and so on. Immediate Money has got all of these and beyond. From Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, Dubai, China, India, Pakistan, Gambia, Mali, Guinea Conakry, to anywhere you are in the world, receive Immediate Money. Immediate Money Transfer offers you the best and a more convenient way of sending money to your loved ones. From the United Kingdom, Germany, Senegal, France, USA, Italy, Norway, Gambia, Denmark. We're nearer than you think. Call us on 44 800 0324 314 or 44 203 1740659. For more information on sending and receiving, general inquiries, and more, email us on transfers@immediatemoney.com or support@immediatemoney.com. Visit our website at www.immediatemoney.com. Bagaasoo le be i bulu baŋ, i lafita miŋ kii la Gambiya. Anduŋ i lafita le ŋa naa ɲiŋ bagaasoolu kammeeyaa, walla fo i lafita sawuŋ na le baŋ, ka bo jaŋ ka taa dulaa doo to baŋ. Niŋ ɲinnu le i la porobuleemoo ti, nte si a fo i ko i la porobuleemoolu banta le. Kaatu ko muŋ ne mu, Jingali Shipping and Removals Limited, ɲinnu mu kompani le ti minnu ye a loŋ ko i naata puru ka moolu la feŋolu sambee Gambiya, sako Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Angleterre. I be Angleterre daa wo daa, m bi naa le fo i la suwo kono, ŋa i la feŋolu cika jee, ŋa i samba Gambiya. Anduŋ niŋ n futata Gambiya, ali la moolu, ali lafita feŋolu ye duŋ miŋ yaa, n ka a samba le fo i la bundaa kuŋolu to. Walla ali ka muŋ ne batu? Jingali Shipping and Removals, ali i kumandi 078 6365 4091, walla 074 9194 9819, walla 020 8514 7771. Ntolu duŋ, n na dookuwo lannayaa le bi jee, anduŋ a daa maŋ koleyaa. I ye feŋolu dii n na ɲaamiŋ, n ka a dii i la moolu la wo le ɲaama. M be ali ye jaŋ ne, n na ofisoolu ka yele kabiriŋ teneŋ luŋo fo arijuma luŋo, ka bo talaŋ 8 somondaa ka taa fo talaŋ 8 suutoo. Baadiŋolu, kumoo banta, walla niŋ ŋa feŋ soto jaŋ, ali ŋa n na baadiŋolu miira Gambiya. Niŋ ŋa n na baadiŋolu miira Gambiya, ali ŋa Jingali Shipping and Removal, ali ŋa i kumandi. Jingali Shipping and Removal, wolu le naata ka n dahandi n na kiilaariyaalu la, ka feŋolu kii Gambiya. Here is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078 6365 4091 or 074 9194 9819 or 020 8514 7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shippings and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hassle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our number one priority. Jingali Shipping and Removals Limited. Jula Finance Money Transfer. Baadiŋolu, juloolu siyaata le de, bari Jula Finance, itolu maŋ ɲoŋ soto. Jula Finance, wolu saayiŋ niŋ i lafita i la mobiloo top up la Gambia, walla i baadiŋolu le soto jee minnu ye a loŋ ko i lafita ka i la cash power top up. Ali bi taa la daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer ti. Walla ite be daa wo daa Angleterre walla duniyaa daa wo daa, i lafita kodoo kii la Gambia, ɲiŋ kamma la i la moolu ye a soto, i ye miŋ kii i ye, i ye wo soto, anduŋ tariyaa ɲaama, ali bi taa daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer. Niŋ ali ye kodoo kii Jula Finance Money Transfer, ali taata Guaranty Trust la bank bundaa wo bundaa to Gambia, ali be kodoo ɲiŋ taa noo la jee le tariyaa ɲaama. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be santoo to, sooma ŋa branchoo soto le jee le, n na branch doo be ali ye Bansang, Barra, Gunjur, aniŋ Kombo, n na branch baa be wolu to, Kairaba Avenue. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ali la kodoo kii la, walla ali lafita mobiloo le top up la, walla ali lafita cash power le top up la, ali Jula Finance kacaaɲooyaa 01384240426 walla 07949733233 walla 07949144674. Jula Finance, wo le naata puru ka alu dahandi kodi kiyo la fannaa la. Anduŋ fanaŋ saayiŋ ali baadiŋolu minnu be Gambia, i maŋ ɲaŋ na fo la credit koo la, walla i maŋ ɲaŋ na i laa la diboo kono. Jula Finance, wolu le naata ka n dahandi. M baadiŋ Gambiyankoolu, moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, fo Gambia siilaalu loŋ baŋ, fo Gambia diŋolu loŋ. M be a fo la alaikum. Kontondiroo koolaa, n si ali bisimilaayi n na programoolu to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Aduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, m be kontinee la ka a bankee wo le ɲaama. Bari baadiŋolu, n dalita n na programoo dati la datiɲaa miŋ na, bii fanaŋ m be a ke la wo datiɲaa kiliŋo le ti. Bayiri n sila kotoo de, waati wo waati ate ka taa saatee kotoo le to. Anduŋ fanaŋ m be a ke la samata kotoo juluduŋo le ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, m be programoo dati la niŋ Mansa Tallaa tooma. Bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu Mansoo ti. Mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu daa, a naata n fee a la daarifendoo kono miŋ mu duniyaa ti. A naata n balundi, hani ye a tara niŋ moo doolu mulunta, n baadiŋolu, n siiɲoolu, n kanunteelu, n teeroolu, n kuukeeɲoolu. Bii wo doolu te n fee ɲiŋ baluwo kono. A ye ntolu miŋ tu jaŋ, n maŋ kuu ke a ye kuu kendoolu to miŋ ye a saabu a ye n tu jaŋ. Bari fanaŋ a ye minnu samba, i maŋ kuu ke a la kuu jawolu to miŋ ye a saabu a ye wolu fanaŋ samba. Bari Ala subhanahu wa taala, ate ka Ala kuwo le ke, a buka moo kuwo ke. Anduŋ Ala subhanahu wa taala, a ye kuu wo kuu ke, wo le mu ntolu joŋolu la mantaa beŋo ti. Anduŋ fanaŋ a ye kuu wo kuu ke, ntolu joŋolu maŋ kuu wo kuu noo wo to. Walla tuma la miŋ na a duɲata ntolu la, ka n tu duniyaa kono, baluwo kono, a maŋ naa daŋ wo la a ye n jaatoolu kendeyandi. Bari ɲiŋ temboo to feŋ baa be n kono, n maŋ tara laariŋ lopitaanoolu to. Bari fanaŋ a ye n sotondi waatoo la, hani m bee ŋa a loŋ ko waati sotoo koleyaata baake waatoolu bee la, m be ɲiŋ bankoolu miŋ kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu a ɲanta ke la n ye ɲantoo le ti. Waati wo waati m be kuu wo kuu ke la, m be kuu wo kuu fo la, n hakkiloo si taa wo Mansa Tallaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu hiina mansoo ti. N si a tentu, ŋa a jayi, ŋa a warandi, warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N be muruŋ na fanaŋ, n be a la kiilaa baa tentu la, miŋ mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti. Baadiŋolu, ntolu ŋa Ala warandi, m maŋ a warandi, Ala warata le. Anduŋ ŋa Ala tentu, m maŋ a tentu, daafeŋolu le be keriŋ miŋ ye a loŋ ko Ala le ye wolu dadaa. Wolu la baluwo be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu Ala tentoo ti, komi ntolu la baluwo be looriŋ domoroo kaŋ ɲaamiŋ. Niŋ ntolu maŋ domoroo ke fo waati jaŋ, m be faa la le. Wolu niŋ i maŋ Ala too finko waatoo miŋ na, wolu fanaŋ be buruka la le. Walla ntolu la Ala tentoo ka a jayi aniŋ ka a warandi, a maŋ Ala nafaa feŋ wo feŋ na, bari a mu ntolu joŋolu le mantaa beŋo ti. Niŋ i ye Ala tentu i ye a warandi, i la mantaalu se beŋ. Niŋ i maŋ Ala tentu, i maŋ a warandi, i ka tara tooroo dammaa le kono aniŋ nii fitiyo. Walla Ala wo Maarii, Ala ye m bee ke Ala tentulaa ti. A ye m bee ke Ala jayilaa ti. A ye muruŋ, a ye m bee ke Ala warandilaa ti. M be Ala subhanahu wa taala daani la, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ daani mansoo ti. Niŋ i ye a daani, a si a dii i la, a te baŋ na jee. Ɲiŋ kamma la, n na saabante fureelu, ka bo n na kuntii baa to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu muumee bee, fo ate Ala subhanahu wa taala se yamfa i ma, a ye i la laajaŋolu sooneyaa, a ye i bee dundi Jannatul Firdaus. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, m be tankoo ɲini na Mansa Tallaa bulu. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ miŋ be keriŋ, fo Ala se n tanka neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. M be kandoo ɲini na Mansoo bulu, Mansoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a la joŋo kanda, Ibiliisa buka a filindi noo, sako hadamadiŋo seetaanoo, sako jinoo seetaanoo, aniŋ suluu saajiimaalu. Ɲiŋ kamma la, niŋ a ye n kanda, i si a je programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le dati naa toobaa senuŋo la, Bisimillahi Rahmani Rahim. I si a je n si a kumfaa noo niŋ ka ate tentu ka a jayi, bayiri ate le jarita ka tentu ka jayi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. M baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali kontoŋ na koteŋ, ali toolu la aniŋ ali jamundaŋolu. Bii n na programoo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kabiriŋ taata suu, diyaamoolu siyaata Tubaabuduŋ ŋa miŋ tu n kooma, wuyuwayaalu siyaata, tuumiroolu siyaata, haasidiyaalu siyaata, keɲantayaalu siyaata, aniŋ fooloŋ kumabaliyaa fanaŋ siyaata. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ n taata Gambiya, n ko batu ŋa feeroo bee ke ŋa futa dinkiraa doolu to. Sako dinkiraalu minnu ye a loŋ ko bii suluu saajiimaa ti DSS, bii i ye i la diyaamoolu bee taa aniŋ i la bakiti ŋaniyolu, i ye a bee taa i ye a londi wolu le kaŋ. Bayiri ŋa ɲiŋ fo le ko, Adama Barrow la mansakundaa, moolu ka i tuumi miŋ na ko i mu siinoolaalu le ti. Bari nte taata Gambiya le, ŋa a tara i maŋ tara siinoo la. Ŋa i tara i be miŋ na, wo le mu dookuwo ti. Bayiri ntolu muumee la be ɲiŋ loŋ ne ko, bankoolu minnu ye a loŋ ko i ye n saabaa tajiranteeyaa mariloolu kono, niŋ wolu bota tajiranteeyaa mariloolu kono, Jamaa jamaa a bankoo kamma la le foloo, a namina dibeŋ na. Bankoo ɲiŋ ka jiijaa le foloo, a namina tenkayaa la. Ntolu, Ala subhanahu wa taala ye kuu ke n ye, a maŋ miŋ ke n muluntaɲoolu ye. A ye kuu ke n ye, a maŋ miŋ ke n siiɲoolu ye. I maŋ a je n bota Yaya Jammeh bulu, miŋ ye a loŋ ko tili wo tili a ka moo le faa. Tili wo tili a ka moo le bayi. Tili wo tili a se bankoo bee neŋ. A fele bii n be siiriŋ, n be diyaamoo la komiŋ demokarasii ye miŋ dii n na. Walla ɲiŋ ye miŋ tandi, wo lom ɲiŋ ti ko sistemoo ɲiŋ ne falinta. Bayiri moolu ka miŋ fo, niŋ sistemoo maŋ faliŋ, to nuŋ ɲiŋ ŋiiri ŋaaroo be ke la nuŋ Gambia ye banta le, bari moo te tara la nuŋ Gambia ka ɲiŋ ŋiiri ŋaaroo ke, kaatu a maŋ soto nuŋ. NAWEC, NAWEC, NAWEC. I ko i la problemoolu bee mu miŋ ti bii, wo le mu NAWEC ti. Bari miŋ ye NAWEC la problemoo saabu, i maŋ lafi ka wo loŋ. Miŋ se NAWEC la problemoo ɲiŋ solve noo, i maŋ suula wo la. Itelu suulata miŋ na foloo foloo, wo lom ɲiŋ ti ko fitinoo ɲanta ke la Gambia le. Bayiriŋ niŋ i ko riot walla protest, miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuŋ soto. Protestindiŋolu, wolu le ka naa ke waramaŋbaalu ti. Hani ye a tara ntolu sonta le ko tooɲaa, ɲiŋ be demokarasii la sartoolu kono le puru moolu ye wuli ye i la balambaayaalu tandi. Bari hani n na kundaalu to, cosaanoolu to, aadoolu to, n taraɲaalu to, waati jumaa le moolu ka balambaayaa tandi? Wo le mu feŋo miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo loŋ, i ye ɲininkaaroo ke a la, moolu miŋ marata a la, i balanta i jaabi la. Walla feŋo miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo loŋ, i taa loŋ, i ko i be a taa la, minnu ye a loŋ ko i marata a la, i balanta ka a dii i la. I ye feeroo bee ke, i balanta diyaamoo la. Wo waatoo le i ka wuli i ye balambaayaa ke. Balambaayaa be ko le ko fitinoo be ɲaamiŋ. Niŋ i niŋ moo sonkata foloo foloo, i ka miŋ ke, i namina keloo ke la, i ka a kata le i ye boloo soto. Niŋ i ye boloo soto fo ka baŋ, wo faŋo maŋ ɲaŋ na i duŋ na keloo la. Bayiri niŋ kayiroo maŋ baŋ, moolu maŋ ɲaŋ na taa la kooroo nooma. Fitinoo be sii noo la, a ye moo le danka, moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye a kuni sii noo la. Walla ali n kana soŋ ŋa fitinoo kuni. Bayiri Gambia fitinoo niŋ wo kunita, wo maŋ kuŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu, Adama Barrow miŋ mu ali la ɲaatonkoo ti, Gambia diŋolu le ye kartee fayi a ye, m maŋ a fo suluu saajimaalu miŋ be wuuru wuuruŋ na. Bari Gambia diŋ kendoolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, wolu le ye kartee fayi Adama Barrow ye i jamaalu. I ko i jikita Adama la le. Adama si ke noo moo ti le miŋ ye a loŋ ko a be tajiranteyaa bayi la i kuntu. Anduŋ bii wo tajiranteyaa bayita Gambia le. Bayiri niŋ i naata a jiibee, kunuŋ na moolu buka siiboo faŋ ka a fo m be diyaamu la le sako n se demonstrationoo. Bari bii moolu wulita le, i ko i be demonstrationoo le ke la, fo i ka a safee feeyaa bukoolu to, i ka a fo Gambia rajoolu to. I la wo fo ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow maŋ soojaroolu bula bankoo karoo bee la puru a ye i batu i la demonstration waatoo, i ye naa i ye i buutee. Bari Adama Barrow ye miŋ ke, wo le mu a la minista kundaa miŋ marata tankoo la, aniŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu lafita demonstrate la wo le kuwo la, balambaayaa miŋ mu kuraŋo ti. I naata minista kundaa fanaŋ samba naŋ miŋ marata kuraŋo la. Ɲiŋ moo fuloolu naata ɲiŋ balambaa moolu kumandi puru i niŋ i ye kacaa, ka a jiibee muŋ ne mu i la suula kuwolu ti, miŋ maŋ ke bankoo bee la suula kuwo ti. Ka a jiibee i be wo kuwolu taa la ɲaadii le, i ye a laa ɲoo kaŋ, i si a je ko i ye kalaŋ ke a la, a kana ke fitinoo ti. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu regime change, aniŋ ɲiŋ ne mu system change. Kaatu Yaya la waatoo la, hani a tara i ye whisky soda le baŋ, i ti taa Gambia rajoo to, n ko Gambia raji ti te soŋ na ka ite bula i naa wo announcement o ke jee, saka a si ke kibaaroo ti. Walla baadiŋolu, ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ n taata Suu, ŋa feeroo ke ka taa ka futa NAWEC. N ko, NAWEC, moolu ka miŋ fo ali ma tooɲaa loŋ baŋ fo tooɲaa nteŋ? NAWEC-nkoolu ko n ye ko, Pa Modou, i ye kuwo miŋ je i ɲaa la, i ɲanta laa la wo le la diina i koo. Bayiri tooɲaa, wo mu tooɲaa le ti, Jaliba Kuyate ko ɲaadii, i ko le ko, i ko le ko, ɲiŋ ne be duniyaa baŋ na. I ko, i ko, i ko, moo buka ɲiŋ i loŋ. I be saatee jumaa le, i mu muŋ moo siifaa le ti, fo tubaaboo loŋ, fo moo fiŋo loŋ, moo maŋ a loŋ. Bari ŋa a miira ntolu la i de, a maŋ ke tubaabu ti de. So, ɲiŋ ne ye a saabu n taata taamaŋ-taamaŋo la NAWEC, bituŋ na wo taamaŋ-taamaŋolu kono, n lafita ka wolu le fintindi naŋ bii domondiŋ domondiŋ, i si a je ko moolu ye a je NAWEC be muŋ dookuu siifaa le la. I be a je la niŋ wo keta, moolu be wakili la le i ye muɲa. Bayiri muɲoo niŋ sabaroo, ɲiŋ ne ye duniyaa samba. Muɲoo niŋ sabaroo, ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh bondi jee. Muɲoo niŋ sabaroo, ɲiŋ ne ye a saabu wo moo faa maneelu, aniŋ wo moo buutee maneelu, aniŋ wo moo bayi maneelu, ɲiŋ ne ye a saabu wolu bee danta. Muɲoo aniŋ sabaroo. Fo n se n muɲa ŋa n sabari, kaatu ko doŋo diyaata kutoo ye tee te a la. Adama Barrow sawo niŋ a diinoo to bii, Gambia bee le be kuraŋo soto la saateeriŋ saatee baa, anduŋ kuraŋo te faa la moo la buŋ kono. Bari ali ye a loŋ ne miŋ be keriŋ. Adama Barrow niŋ a tuta ate dammaa la, niŋ i ye Gambiyankoolu la kuraŋo faa, ate fanaŋ be a fo la NAWEC ye le ali n na kuraŋo faa, n niŋ Gambiyankoolu bee tara kuu kiliŋo to. Bari because of tankoo la fannaa la, aniŋ tankoo la keeɲaa la, wolu doolu te ke noo la, n nene ŋa wo fo jaŋ ne. Walla baadiŋolu, ŋa a loŋ ne Adama Barrow la mansakundaa fanaŋ ye ɲiŋ ne fo n ye ko, ŋa i so domondiŋ fo janniŋ i be a fo la December karoo teema ka taa January kaŋ. Ko i be feeroolu miŋ bee la, dookuwolu be keriŋ ne. Bari koloŋo buka siŋ bii, jiyo ye miŋ bii, wo buka ke noo. Niŋ i lafita jiyo miŋ na, i ka koloŋ siŋo dati juuna le. Adama Barrow la mansakundaa kabiriŋ i naata, i ye generatoolu saŋ, i ye generator kutoolu saŋ ne. Bayiri generator kotoolu miŋ ye a loŋ ko i be generator buŋo to, n taata le fo n futata jee. Generator doo bi jee, a ka munta le ko Buffalo. I ye wo saŋ ne kabiriŋ 1981. Bii 1981 dindiŋolu niŋ i mamariŋolu. Wo generator hani bii a be henda la. Wo le ka Greater Banjul supply. Ɲiŋ ne ye a saabu no wonder generator ɲiŋ bataata le. Hani mooyaalu to niŋ n keebaayaata n bataata. Kunuŋ n ka miŋ noo, bii n buka wo noo. Yoo, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, generator doolu fanaŋ naata miŋ ye a loŋ ko Yaya la mansakundaa ye atolu ɲaakuu wo la ka a tandi bankoo moolu la ko ɲinnu mu generator kutoolu le ti. A ye a tara wo generatoolu ye jamaanoo baŋ. Fo i dunta wandi jamaanoolu kono. Moo miŋ ye a jamaanoo baŋ, a be muŋ ne ke la noo wandi jamaanoo kono, sako masiŋo? Mohamed Baasi, Amadou Samba, Yaya Jammeh, ɲinnu le tulunta ali la, ɲinnu le ye a saabu bii NAWEC maŋ tara malariŋ. Bari niŋ i ye ɲiŋ na wo generator kotoo baalu la, i ye ne ye tantalluwolu kumandi, donnaalu ye bo naŋ kaba ke la ɲolu to dulaa koteŋolu to. Jumoo ye junko, suruwaa tantaŋolu ye loo Banjul, sabaroolu ye bo naŋ Brikama niŋ Sukuta niŋ Bakaw maafaŋo la. Sarakuleelu niŋ i la kontiŋolu ye finti jana. Moo bee ka muntoo le bayindi. I ko Yaya Jammeh le ye masiŋ kutoo samba naŋ puru ka Gambiyankoolu dahandi. Yaara faŋ, Yaya Jammeh wo mu 419 ne ti. Bari bii, muŋ ne keta n na ɲiŋ sulu saajii maalu la? Ɲinnu Yaya Jammeh naa bii, wo le fisiyaata Barrow ye tara jee, kaatu ko Barrow ye muŋ ne ke i la? Yaya ye i faa le, a ye i la moolu buutee, a ye i la moolu bayi, i la moo doolu faata banta, Yaya ko wolu te duŋ na kono to. Bari ɲinnu maŋ tana soto miŋ keta Barrow ti. Barrow maŋ feŋ ke i la, a kuŋo be jimiriŋ, a be a la dookuwo la. N nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko n maŋ lafi, wo nene buka lafi. Anduŋ, moo miŋ nene ye kuulonbaliyaa tiliŋ i la, a ko i ye m Keeku. A murunta a ye a fulanjaŋ. Niŋ a ko i ye m Keeku, i ɲanta i ɲiŋ laa la sabanjaŋo la le. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Wo le ye a saabu, President Barrow, a ko, diyaamu waatoo tambita le, m be dookuu waatoo, m be wo le kono. Wo dookuu waatoo m be miŋ kono, saayiŋ n niŋ ali bi taa le kendem, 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 fo ŋa duŋ NAWEC saatee kono. Muntoo loŋ NAWEC saatee ti? NAWEC ye saatee dantaŋ ne soto. Bayiri i la power plantolu miŋ be Brikama, ŋa a dati wolu la somondaa. M bota i la wo power plantolu to. Bayiri power plant kutoo faŋo bi jee le miŋ ye a loŋ ko masiŋ kuta doolu fanaŋ ɲanta naa la. Anduŋ wo dulaalu ye wolu bee topatoo le fo a pareeta. Bari baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu. Department jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko Gambia, moolu si diyaamu noo wolu la kuwo la. Bari niŋ i naata DSS jiibee, ali la korosiroolu ye tara jee. DSS kalabanteelu loŋ, i te kuu barakamaa ke la i la baluwo kono. Bari ŋa i je jaŋ. Kunuŋ ŋa a fo le domondiŋ ko, kabiriŋ waatoo miŋ na Yaya Jammeh bi jee, Duga DC, ɲinnu le fintita i taata Gambian Embassy miŋ be America bankoo kaŋ. I dunta embassy kono, i ko itolu ye balambaayaa le ke jee, i ye i laa bankoo to. Embassy nkoolu, a ye a tara jumaa le bi jee? I la Banjulu diŋo wo le bi jee, Sir Umar Faye. A ye i ɲuu i la, a ye i samba kiitiyo la, kiitiyo ye i bula. Bari i la Ayatollah bii bee be bori kaŋ miŋ nooma, wo loota Gambia le, a ye a faŋo disassociate with them. A ye a faŋo daa bondi jee, a ko ate maŋ laa fitinoo la, a maŋ laa violence la, ka duŋ dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko mansa la dulaa loŋ, ka jee occupy. Ŋa a miira ɲiŋ ne dunta a niŋ coach Pa Samba Jawo teema. Ntolu bee bi jaŋ ne de, n ɲaa be a la, n tuloolu be yeleriŋ. Saayiŋ, niŋ Occupy Westfield kumata, Gambia Embassy miŋ be America aniŋ Westfield, niŋ Gambia Embassy keta Gambia taa ti, fo Westfield mu jumaa le taa mu wo ti? Bari bii ɲiŋ kalabanteelu, ɲinnu le be Occupy Westfield nooma, anduŋ i ɲaamenta le, i ye a niŋ muŋ ne kaaɲandi? I ye a niŋ footballoo le kaaɲandi. I si a je ko niŋ itolu be i la kuwo la, kuwolu si escalate noo. Ɲiŋ bee i be muŋ ne ɲini kaŋ? Poliisoolu ye finti ye minimum force use walla maximum force use. I si a je wo waatoo i si diyaamu taalu soto ka a fo ko ɲiŋ mansakundaa fanaŋ ka toocoo le ke, ka n buutee le, ye n disperse le, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne. Ɲiŋ noŋ problemoo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Jumaalu le bota tubaabuduu jaŋ, ka taa ɲiŋ kuwo organize Gambia, i niŋ wo Gambia dindiŋolu? Miŋ be keeriŋ, m be wo le fo la. Sidi Sane bota Gambia le saayiŋ saayiŋ a maŋ mee. Anduŋ Sidi Sane niŋ ɲiŋ Occupy Westfield, Sidi Sane nene maŋ tara ɲiŋ kuwolu to. Bari muŋ ne ye a saabu Sidi Sane bii, ate niŋ ɲiŋ Occupy Westfield kuwo le wulita, anduŋ a niŋ i be ɲoo moyi la, a buka a noo faŋ fo a ka naa santo ka a ke jee, Aliou Ba n kumandi. Aliou Ba, m be ɲoo moyi la le. Haa, Solo Sandeng ye ɲiŋ ne ke, Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne ke, Ousainou Kaba ye ɲiŋ ne ke la, muŋ ne ye a tinna i te ɲinnu bula la? Sidi Sane, Uncle Sidi Sane. Bari ŋa a loŋ ɲaato siniŋ programoo la bandulaa to, m be a fo la moolu ye le, niŋ a tara a maŋ kuŋ noo bii programoo la, walla saama programoo ka naa moo daa. N lafita le Gambiyankoo bee ye a loŋ jumaa le mu Sidi Sane ti. Kalabantee loŋ de, Sidi Sane, Kalabantee Baa. Ntolu be jiibeeroo la, n ɲaa be jeeroo la, m be jiibeeroo la, m be n lamoyi kaŋ. Miŋ tambita, miŋ keta, ŋa a loŋ ne taarikoolu to. Ɲinnu loŋ moolu ti, Sidi Sane niŋ Gambia Elle be dookuwo la jaŋ ne, ate le mu i la safeerilaa ti. Janfantuŋo loŋ de. Gambiyankoolu, ali ɲanta wo moyi la le, ali kana i lamoyi Sidi Sane la, a ka feŋ wo feŋ safee, ali a jiibee ko a la kuŋ kiliŋ miiroo, a la kuŋ kiliŋ nafaa, a ka wo le miira, a ka wo le safee. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Sidi Sane taata Gambia, a ye miŋ fo, miŋ mu a la taakuŋo ti Gambia, wo le mu ɲiŋ ti ko, Alpha Jammeh la victimoolu ka wolu le sooɲoo kaŋ, i si a je ko i la kiitiyo si ke noo, kaatu ko a ko niŋ a ye a tu Gambia mansakundaa bulu, wo te ke la. Who is Sidi Sane? Gambia. Bari Sidi Sane niŋ victim maŋ meeting Gambia, ntolu ŋa miŋ je. Wo miitiŋo banta, Sidi Sane be Gambia le, luŋo miŋ na a be bo la naŋ Gambia, a be naa la naŋ. Sidi Sane ye muŋ ne safee Facebook? A ko, ɲiŋ Facebook keebaalu be moolu faa la maloo la le de. Ɲiŋ na sanjoo be ɲaamiŋ, ɲiŋ ɲanta ka sutiyaa jaabeŋo la saayiŋ de. A ye tasaloo saŋ, a ka salijiyo muta de. A ka salijiyo muta de. Facebook, waatoo doolu bi jee, niŋ i futata a la, Facebook mu coocoo dulaa le ti. Niŋ i futata sanjoo doo la, i ye diŋolu soto, i ye mamariŋolu soto, i ka jenke Facebook ye le coocoo la karoo la. I ye tasaloo ɲini, i ye salibasoo ɲini, kaatu ŋa a loŋ ne dindiŋo ka taa le, keebaa ka taa, bari ntolu, hadamadiŋyaa to, ŋa a sutiyandi miŋ na, wo le mu keebaa ti. So, ali ŋa n foɲo kalabanteeyaa la. A ye safeeroo miŋ ke, wo lemu ko all the movers and shakers. Wo lemu moolu minnu ye a loŋ ko i ka noise make. Moo bee be taa kaŋ airport to puru ka taa Halifa Sallah benduŋ. Nte be Gambia, wo doodoo maŋ ke tooɲaa ti. Bari a ye ɲiŋ safee le, komiŋ sulu saajiimaalu DSS, niŋ i be Gambia, i ka lafi ka misinformationo miŋ dii moolu la, i mooɲoolu, i ye minnu tu tubaabuduu. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keriŋ. So, a ye ɲiŋ ne fo, a naata naŋ, bari a niŋ victime maŋ kacaa, yaara faŋ. Sidi Sane taata le ka dindiŋolu sukusuku, a diŋolu fulaŋolu. Sidi diŋolu be suwo kono. A wuluu diŋolu, wolu te taa Westfield. Bari a be wandi dindiŋolu le cika la a ye i samba Westfield, niŋ wolu ye mantooroo soto, ate si safetaa soto. Ɲiŋ mu muŋ keebaa siifaa le ti. Muŋ keebaa siifaa loŋ Sidi ti. Bari bii n lafita wo tenkundi la le foloo fo programoo la labandulaa, niŋ waatoo maŋ so saama. Kaatu ko saama, n lafita le ka toolbox kiliŋ yele saama on Sidi Sane. Bari saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, bayiri a ye miŋ ke, ate Sidi Sane a be dukudukoo la doroŋ. Saayiŋ a ye jumaalu le sawundi? M baa tubaabuɲoolu. M baa tubaabuɲoolu, saayiŋ wolu le ka ntolu attack. M baa tubaabu. A jaakaloo warata le. N ko, moolu naata m maakoyi. Tubaaboolu fanaŋ lafita ke la m bulu kaabunkoolu ti. Kaabunkoolu naata Kombo ka naa m maakoyi, keloo banta i ko i te seyi la. Tubaaboolu tooɲaa, i la kunkiliŋ nafaa, tubaaboo buka a daa duŋ la kuu to, a la nafaa te daamiŋ. Kaatu ko, i ye i diyaamuta le teŋ niŋ teŋ, saayiŋ i lafita muŋ ne taa la, i lafita mayiloo taa ka Gambia decide ntolu ye, a te ke la. Ntolu ŋa a loŋ ne m bota miŋ kono. Ntolu ŋa a loŋ ne m be ɲiŋ miŋ kono. Anduŋ, m be sumandiroolu ke kaŋ ne, niŋ m maŋ hakkiloo tu, niŋ m bota ɲiŋ kono, muŋ ne bi naa? So, ali ŋa hakkiloo tu, sulu saajiimaalu, ali ŋa hakkiloolu tu. Ali niŋ Ala te diyaa la. Gambia mu kayira bankoo le ti. Bari saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, baadiŋolu, tariyaa ɲaama, ŋa a miira n se part 1 samba noo, ŋa taamoo miŋ ke NAWEC, bari m be moolu hakkoo daani la domondiŋ, bayiri niŋ i naata a jiibee fanaŋ waati waati n ka ɲiŋ ne fo. N ko Gambia diŋo si tara wuuri la, haa, i maŋ dookuwo dii nte la, haa, dookuu te keriŋ, haa, a dunta jaŋ ne. Bari Gambia ntolu fembaa faŋo bi jee maŋ lafi dookuwo la. Ɲiŋ ne mu n na problemoo ti. Moolu maŋ i la dookuwolu horoma, moolu maŋ i la meccoolu horoma, anduŋ meccoo niŋ i maŋ a horoma, ite meccitiyo ka fuu le, i be meccoo miŋ ke kaŋ a buka naa nafaa soto noo ite faŋo ye. Ɲiŋ ne keta n na. Nte taata Gambia le, I didn't go with any video camera. Bari biriŋ m bi taa la NAWEC niŋ RVH, ŋa camera tiyo miŋ taa, Jarume Photos miŋ be Brikama. Niŋ i kacaata le, alitolu ka video ke jee le, ko n ɲiŋ ka video ke ɲiŋ ne la. Bari niŋ m be a ke la ɲiŋ na, ntolu le be a edit la, n ko batu ŋa alu dahandi. Bayiri niŋ alitolu ka video ke niŋ 800 le la, i ye a edit. Nte lafita le doroŋ ali ye taa, ali ye sutiŋ dammaa ke n ye, m be ali joo la 1000. Ŋa 200 le je. D'accordoolu keta, n taata i ye videolu sutu. Bari Gambia jamaa jamaa na dookuwo m buka a fonka. So i ye dookuwo miŋ ke n ɲe, a maŋ ke dookuu ti, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ye n ɲaafaa. So ɲiŋ ye muŋ ne tandi n na, siniŋ soomoo, tuma la miŋ na itelu ye wo dookuu jawoo ke. I ye a miira niŋ moo ye nte ɲininkaa ko n ɲe n lafita taa la Gambia le, bari n lafita video la, n lafita video tuwo luwaasi la le. Muŋ na nte be itolu coodi la wo maarii ye le baŋ? Ɲiŋ ne ye a saabu business tiyo, métier tiyo, niŋ i maŋ i la dookuwo ke noo a ɲaama, i ye a niŋ kalabanteeyaa samba ɲoo la, wo ka i la métier faa le. Ɲiŋ ne ye a saabu métier tiyolu be siiriŋ Gambia i la métier kundaalu to for donkey years, i te feŋ soto noo la i la wo métier kono, kaatu ko muŋ ne mu, i ka i la métier niŋ tapaleeyaa le samba ɲoo la. Métier wo métier ye éthique le soto. Kolonsiŋo niŋ a la ethics loŋ, senoo niŋ a la ethics loŋ, ɲoboroo niŋ a la ethics loŋ. Everything ite ye a je, a ye sartoolu le soto miŋ ka a samba. So i ye dookuwo miŋ ke n ye, m be Ala hakkoo daani na, m bi naa video miŋ bondi la, video doolu bi jee maŋ quality baake, a jiibeeta wo ɲoŋ diyaa la, bari miŋ kummaayaata doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a faham muŋ ne be keriŋ n na bankoo kaŋ. Jee le kummaayaata, ɲiŋ ne ye a saabu n taamanta ka taa ɲiŋ dulaalu to. Walla saayiŋ m be miŋ ke la, n niŋ NAWEC la part 1 si naa, ŋa miŋ dati Brikama la power station o to, n niŋ NAWEC la management team o, wo le mu i la alifaa kafoo ti, aniŋ dookuulaalu. Walla ŋa taa n niŋ NAWEC la wo part 1. kamma la sende ɲiŋ, i ɲanta dépensoo meŋ ke la kuŋ na pour ka bagaasoo samba naŋ ke maintenance o, a ɲanta wo le ɲaama fo i ye borindi, i futata duŋ ko, be ye a loŋ ko meŋ ko i maŋ taa. Wo le faŋo keta problème baa ti. Wo kamma la saayiŋ teŋ, masiŋ saba le be jaŋ mennu ye a loŋ ko wolu maŋ tara taama la. Wo masiŋ saboo, wo maintenance kaŋ ne. Saayiŋ teŋ niŋ i naata duuma, i be a je la ko masiŋ fula bi jee mennu ye a loŋ ko wolu maintenance be kaŋ. Wolu banta, wolu, i ye wolu samba naŋ. Situation meŋ be Dabo la. Misaali ti, n se a fo ko meŋ ko, a be less than 50%. 50%, yes. Less than 50%. Fanaŋ be kaŋ, wo be jee, wo be ko meŋ a ɲanta soto la. So, a la output meŋ ti, i ye wo duŋ be la, niŋ i ye a laa kaŋ, a taa. Wo le ye a saabu, parce que feeroo meŋ be jee kaŋ ka masiŋo bee si taama. So i ye a fo n ye ko masiŋ wooro le bi jaŋ, aniŋ masiŋ wooro le be 6 megawatts. So, i ka masiŋo miŋ fo ko masiŋ kutoo miŋ ye a loŋ ko, i se a ke Yaya niŋ Mohamed Baasi la masiŋ miŋ be Brikama. Wo fanaŋ be ɲiŋ, wolu le ɲiŋ masiŋo ti. Wolu le ɲiŋ masiŋo ti. Ɲiŋ masiŋo i be naa jaŋ waatoo meŋ na, i maŋ ke masiŋo ti. Waati sotota nuŋ, waati jaŋ, China. Donc, kuwo keta nuŋ problème. Baawo kaŋ ne, pour que i naata naa ɲiŋ masiŋolu saŋ, ka i samba China. Meŋ ye a loŋ ko factory jamaa be jee, so, niŋ wolu la wo energy crisis ɲiŋ bota, Mohamed Bazi doolu taata China, i taata ɲiŋ kamma, so, masiŋo le ti. So, i naata jaŋ, i naata jaŋ, ɲiŋ kuŋo la inefficiency meŋ be jee, niŋ itolu soolata bagage meŋ na, i be a faliŋ. Maintenance o ka ke ɲaamiŋ, masiŋo meŋ be laariŋ. Wo sabu, niŋ masiŋo, niŋ i ye a ke misaali ko ɲiŋ doroŋ na, niŋ a ye a ke, i ɲanta maintenance o ke la. But because of masiŋo la condition o taata ɲaamiŋ, misaali fee 12,000 hours, i ɲanta meŋ ke la, i be a ke la maybe 10,000 hours or 9,000 hours. Andu niŋ i maŋ a ke wo waatoo la, so, wo ye a tinna, dépense o meŋ keta masiŋo la, bari baawo sila be ɲiŋ kunkuŋo to. Misaali fee nuŋ, a ɲaa be ɲiŋ, bii tiloo to ɲiŋ masiŋo be condition. Because sila feŋ meŋ be, wo le ye a tinna fo ŋa fee, fo hani janniŋ waati be soto la, waatoo meŋ ye a loŋ ko a be comme saayiŋ teŋ foloo, saatoo niŋ waati wo waati, masiŋo to hani i be wo fala. So, ɲiŋ masiŋo pour Brikama la area. Kalla, ɲiŋ masiŋo le ka a bee taa. Haa, ɲiŋ masiŋo ka a taamandi la le, because ŋa system o le soto, kuraŋo pompe wo system o le kono. Ok. Kootu fanaŋ ka pompe wo system o le kono. System. Sina jani. Bismillah. Wala, a baraka baake fanaŋ, baadiŋolu, niŋ n bota ɲaama. Baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, saayiŋ n bota NAWEC la main power station, NAWEC la doo fanaŋ to. Kendiŋ NAWEC la director, Mr. Fatali, aniŋ a la deputy, Mr. Juwara. So, ɲiŋ ye a yitandi le ko these people, wo le mu NAWEC la ɲaatonkaŋo, commit baake le, wo ɲiŋ ti ko bankoo ye neekoo soto, bankoo ye jiyo soto a ɲaa. So, ɲiŋ ne ye a saabu ka ntolu fanaŋ naata jaŋ miŋ be keriŋ TV. Ɲiŋ ne miira ko a be kummaayaa la baake, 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 puru ka futa ɲiŋ dulaalu to, bari n faŋo le ka a fo cokoree ka diyaa woloo daa le kono. So, wo le ye a saabu bii n be ɲiŋ dulaalu to ka a jiibee development ɲaadii le be keriŋ. Bari dookuu, niŋ moo be dookuwo la, i buka a la dookuu kenoo je. Ite miŋ ye a loŋ ko i be jamfariŋ jamaa jamaa, ɲoo soosoo loŋ aniŋ tuumiroo loŋ. Bari niŋ i ɲaa loota a la dookuu feŋolu kaŋ, tuma doo bi jee, i faŋ ka a loŋ ne ko dookuwo le be keriŋ. Fata Joo, a fele n naata ɲiŋ side doo fanaŋ to. Ali ye ɲiŋ side muta le puru muŋ? A baraka baake, Pa. Ntolu la ɲiŋ, n be jaŋ meŋ to teŋ. Jaŋ ne mu dulaa ti, meŋ to ye a loŋ ko ŋa jaŋ muta. Ka a je ko meŋ ko, yiriwaa kuwolu meŋ niŋ meŋ ye a loŋ a la karoo la Greater Banjul area. Jaŋ ne mu site ti meŋ to ye a loŋ ko meŋ ko i samba naŋ. N be daameŋ to teŋ faŋo to teŋ, power station kutoo ɲanta wo le loo la jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko meŋ ko 20 megawatts a la output ka tara wo le. Meŋ be a dépense kaŋ wo le mu Islamic Development Bank aniŋ Government of the Gambia. Contract kutoo ɲiŋ saayiŋ komi i ye a je ɲaameŋ a be mobilize kaŋ. Tenoo ɲiŋ i ye a farafara le. Niŋ Ala ye a ke, donc, tenoo, dikoo to, aniŋ ŋa kuwolu hayma ɲaameŋ ma, janniŋ kari 17, ɲiŋ power station o fanaŋ ɲanta paree la. Aniŋ a be ke la kafundaŋ baa le ti NAWEC la karoo la, puru kuraŋo la karoo la. Yoo, n folota daameŋ to wo le mu Brikama Power Station number 1. Meŋ be a bala teŋ wo le mu number 2. Jaŋ ne be ke la number 3. Yoo, kuma la sutiyaa kamma la, a be ko meŋ ko siisoo la taroo loŋo maŋ diyaa. Bari a maŋ ke ko meŋ ko a buka tara, a ka tara le. Kata kuwolu be keriŋ baake le puru ka a je ko meŋ ko problemoo miŋ be keriŋ. Baawo ɲiŋ problemoo tarata jaŋ ne, n si a fo kaŋ sanji 15. Niŋ i ko wo ɲanta solve la le 9 months kono, woto ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ko a maŋ. Bari katoo bee be keriŋ, aniŋ political will ɲiŋ be jee le, i be support ɲiŋ ke kaŋ ne, i be resources fanaŋ mobilize kaŋ, ka a je ko meŋ ko ŋa bo ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Anduŋ wo siifaalu taata le, anduŋ ŋa a jiki ko problemoo meŋ be ɲiŋ tundoo la jaŋ. Inshallah, niŋ Ala ye n deemaa, ŋa siifaalu mennu taa, janniŋ December, kuraŋ faa bi kaŋ tele bala, a be jawuyaa la ko meŋ ko a be keriŋ. Ŋa siloolu mennu fanaŋ landi, puru ka ɲiŋ problemoo ɲiŋ solve once and for all. Wolu fanaŋ mu feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko meŋ ko ŋa a bula la wolu kono le ka bo 2018 ka taa fo 2025. Depensoo meŋ ɲanta ke la kuwo kono, because kuraŋo la kuwo, a la depensoo maŋ ke depense niŋ. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ problemoo soto, a ye depensoo meŋ ɲininkaa, wo le maŋ ke a kuŋ. A ye a tinna, ɲiŋ sanji 22 meŋ tambita, masiŋo meŋ naata jaŋ. Masiŋo, n si a fo ko meŋ ko masiŋo soto 105. Bari kiliŋ te jee, n si a fo ko meŋ ko a buka maa. Wolu duŋ be jee, wolu ye wolu dedaa waatoo meŋ na fo sistemoolu kono dulaa kotoŋolu, n maŋ wolu la taarikoo faŋo soto. Wo kamma la, wo masiŋolu puru ka wolu londi, i ye tara taama la, i ko i ɲanta taama la ɲaameŋ ma, a ye depensoo meŋ ɲininkaa warata baake. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta wo ɲaama. Niŋ i hakiloo be a ma, seruŋ janniŋ eleksionoo be ke la, bankoo la kuwolu koleyaata baake. Ntolu, n ka jooraŋolu mennu saŋ puru ka n na masiŋolu dookuu a la, wo jooraŋolu, wolu ka bo Tubaabu. Wo jooraŋolu, i ka dollar le taa, waranto pound sterling, waranto euro. Yoo, seri muumewo bee, 2006 muumewo bee, n Masiŋolu, i ɲanta maintenance o meŋ soto la, i buka a soto noo, hakilante, jooraŋolu buka soto. Hani dalasoo be NAWEC bulu, niŋ i taata bankisoolu to puru i ye foreign exchange soto jee, i buka a soto. Anduŋ ŋa a je le commissionoolu to, kuwolu mennu be keriŋ. Wo kodoolu mennu ye a loŋ ko meŋ ko NAWEC si muna faŋa la noo nuŋ, ka jooraŋolu saŋ, aniŋ mansakundaa la dookuu dinkiraa koteŋolu, i buka wolu ke noo hakilante, wo kodoolu, wolu ka tara dedaariŋ haaji koteŋolu le, mennu ye a loŋ ko meŋ ko wo niŋ bankoo la haajoo maŋ. Wo le ye a saabu ɲiŋ problemoolu siita. Anduŋ ka kumoo meŋ fo ka a fo ko meŋ ko haa, ɲiŋ kuraŋ kuwo mu problemoo le ti saayiŋ. Kabiriŋ wo doo be jee a maŋ ke wo ɲaama. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ko a ɲanta seneyaa la. Electionoo dasata waatoo meŋ, a ɲiŋ feŋ baa jamaa boorita jaŋ. Businessolu close-ta jaŋ. Hoteloolu mennu ye a loŋ ko meŋ ko wo le ka kuwo jamaa taa, wolu bee close-ta jaŋ. Impasse naata waatoo meŋ na, moo meŋ funtita Jubankunta, a siyaata moo 100 dantaŋ ti. Woto ko wo kamma la, suuloo la, kuraŋo la karoo la, niŋ 10 ne mu, a jiita le fo 3. Woto ko masiŋolu i kotoota ɲaa wo ɲaa nandiŋ ɲaama. Masiŋ dantaŋ doroŋ i ka wo le mala noo, suuloo be kuraŋo la waatoo meŋ na doroŋ, a ye wo le fenke. Bari kabiriŋ falindiroo to, moolu muruta naŋ, businessolu muruta naŋ. I bi naa a je la ko meŋ ko suuloo kuraŋo la, a ka futa ɲaameŋ na, a la meŋ ye a loŋ ko a ka futa. So, anduŋ wo masiŋ kiliŋolu le be jaŋ. Wo le ye a tinna i buka wo buloo taa noo. Wo daliiloo le ye a tinna ɲiŋ kuraŋ mankoo ka je. So, masiŋ kutoolu meŋ ɲanta naa la jaŋ, meŋ be commission la jaŋ, a futata bankoo kaŋ ne fo a be naa? Hani saayiŋ teŋ foloo, a maŋ futa jaŋ. Niŋ n taata kootuŋ, masiŋ kuta doolu be jee meŋ ye a loŋ ko doolu fixta. Niŋ n futata i ka wolu je la, dookuwo meŋ be ke kaŋ jee, i ka wo fanaŋ je la. Bari ɲiŋ doolu, wolu maŋ naa foloo, saayiŋ i be manufacturing le. I ye a loŋ manufacturing fanaŋ, niŋ i ye procurement. Because a maŋ ke ko meŋ ko i bi taa sulaa bitikoo le to, i ye a saŋ, i ye a samba. I ka order le ke. Ite lafita masiŋo meŋ siifaa la, i ye a dookuu. Anduŋ wo wuccoo kono, wo ka meŋ taa ka taa la fo kari 9. Yoo, puru ka a samba naŋ jaŋ, i ye a poosee fo hani janniŋ a be kuraŋo bondi la. Wo fanaŋ ka wo wuccoo ɲoŋ taa. Wo le ye a tinna a ka kari 18 ɲoŋ taa. Bari saayiŋ teŋ foloo, i ka a fo meŋ na civil works, wo be start la. Foundationolu, masiŋo ɲanta ke la foundationolu mennu to, wo engineering bee keta le. Saayiŋ niŋ bere foloo laata doroŋ, wolu be wo constructiono ɲiŋ ke la. I si naa a je ko niŋ masiŋo futata waati wo waati doroŋ, wo be a tara la, i ɲanta tara la buŋolu mennu kono, wolu pareeta. I si wolu dundi. Aniŋ bagage doolu mennu ye a loŋ ko meŋ ko wo maŋ ke masiŋ baa faŋo ti. Bari wo le ka masiŋolu maakoyi puru ka kuraŋo bondi. Kuraŋo bondi. Wolu doolu be jee, wolu be paree la le janniŋ wo kari 9. Wolu bee bi naa le, i si wolu bee poosee. Aniŋ kuu mu teŋ ne mu. Bisimilla. Abaraka baake Fata Jobe, bituŋ baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la. N naata ɲiŋ dulaa miŋ to, ali ye a moyi le directeur ye a fo ko presidentwo be masiŋo control la jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ to, because i be ɲiŋ dookuwolu meŋ bee la, puru ka a je ko Gambia, ɲiŋ kuraŋ kuwo ye daŋ. Because itelu fanaŋ na toodiyaata wo to. Bari komiŋ itelu naata le systemo meŋ tara jaŋ, i ye a tara le systemo bee tiɲaata, anduŋ ɲanta wo loŋ na ɲoo fee le. Ntolu faŋolu la buŋolu niŋ ŋa i boyi, n ko n ka buŋo le loo, a buka ke ko ŋa a boyi luŋo miŋ na wo soomoo n ka laa jee le, bari a ka time taa le. So, wo le ye a saabu bii n naata le ka a je ko hadamadiŋolu ye miŋ je, miŋ moyi, i laata wo le la. Waatoo doolu i ye kuwo doo moyi, i te laa la a la. Bari niŋ i ɲaa ye a je, niŋ i ye wo kuwo soosoo, walla i te mu balaŋ na le ti. Wala wo kamma la doroŋ ŋa moolu tentu, ŋa moolu jayi, n na too ɲiŋ be continuer la le niŋ director. Ali ye a je le commitment o miŋ be jee, niŋ director general le be siloo kaŋ aniŋ deputy director. I si a noo le ye n niŋ moo doo bula, miŋ ye a loŋ ko a mu jiibiroo wo ka taa, i niŋ a ye dulaa tandi. But the level of commitment, wo le ye a saabu ntolu faŋo, i naata ka naa field work la ka a jiibee ka bankee moolu ye miŋ be keeriŋ. Wala wo kamma la, n be continuer la n na too la fo ɲaata. Loolu ni, loolu talaata. Nani? Hey, how are you? You are not satisfied? Yes. You come from us. Yes. The money I appreciate them. But because of the sensitization, more troubles are coming for us. But alhamdulillah, it's good. Very good approach now. Okay, the best approach. Okay, so we are leaving. I boss is special one. I boss. Power station. So, view ɲanta after ŋa diyaamu meŋ soto. Yeah. Yeah, no, m be ɲiŋ picture kii la. No problem. Welcome, welcome. Temo Cissé. Sometimes even it's good that, you know, I interested to join in the, you know, program. Our program. But in time, I think I'll talk to you. Yes. Jaŋ ne mu Brikama 2. Engine, Brikama 2. Brikama 2, ŋa engine power station. Okay. Ŋa engine kiliŋ dammaa le soto jaŋ. Bari ate le mu. Naa jaŋ. Saayiŋ teŋ ate le mu engine ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ko ate le warata n na masiŋolu bee ti. Because ate mu 9 megawatts, 8.9 megawatts. 8.9. Bari a ye major mechanical problem le soto. So, M baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu part 1 ti, bari ɲiŋ taata, engine 1 be daamiŋ, wo le mu site 1 ti. Ŋa wo le je nuŋ teŋ, m bota wo to, n taata dulaa doo to daamiŋ ye a loŋ ko, n taata dulaa doo to fanaŋ daamiŋ ye a loŋ ko i ye jee le taa, i ye a kenoo londi puru ɲiŋ kamma la masiŋ kutoolu miŋ fanaŋ ɲanta naa la koteŋ, i be i londi la daamiŋ. Bari ali ye a moyi managing director la le miŋ mu Fatajo ti. A ye a tandi n na le ko n labanta ɲiŋ dulaa miŋ to teŋ, miŋ mu site 2 ti Brikama. Ko i ye jee le muta, anduŋ ɲiŋ temboo to, alitelu faŋo ye a je le dookuu baalu le be ke kaŋ jee, ka dulaalu farafara, ka dulaalu loo. Ɲiŋ kamma la masiŋ doolu fanaŋ miŋ bi naa puru ɲiŋ kamma la Gambia si ɲina noo kuraŋ faa la, kuraŋ faa si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la kunuŋ kuwo le ti. Yoo, niŋ m bota ɲiŋ dulaa to, n ɲanta taa la nuŋ switchboard le, daamiŋ ye a loŋ ko jee le mu kuraŋ faŋo la jiibori siloo ti. I ka kuraŋo talaa ɲaadii le bankoo teema. Bari Gambia tuma la miŋ na n na masiŋ kotoolu miŋ bi jee, i buka dunoo noo ka kuraŋo dii moo bee la waati kiliŋo la. Walla n na be ka miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka doolu mala le montaroo waati seyi, niŋ i ye wolu faa, i si a je i si doolu fanaŋ mala noo montaroo waati seyi koteŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be bori kaŋ NAWEC. Bari ɲiŋ kumaayaata baake, wo le ye a saabu ŋa leetaroo kii n na Gambia journalistolu ye, kabiriŋ rajoolu to baŋ, fo televisionolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia. Ɲiŋ ne mu televisionoo la nafaa ti. Waatoo doolu miŋ ka bula n kono, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa n na bakaasoolu ɲombu-ɲombu, ŋa i laa ɲoo kaŋ. Ŋa muruŋ Gambiya bankoo kaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sulu saajiimaalu ka minnu nuŋ, ntolu si i fintindi moolu ye i je. Bari niŋ i naata a jiibee, Block TV loŋ baŋ, ITV loŋ baŋ, walla Fenke TV aniŋ Jana TV. Wolu la TV yaa nafaa le, niŋ i ye a tara i be laariŋ, i be bankoo kaŋ, bari itolu buka feŋ bondi n ɲe. Fo niŋ i ye i la maalu je tika-tika, i taata tooɲaa, Eye Africa ka a kata. Bari itolu ka commissioŋolu bondi n ɲe le, bari GRTS ka tara commissioŋo dulaa to. So nte ŋa a miira ka bo GRTS la ka taa fo Eye Africa, ka taa fo Block TV lu. Ɲiŋ ɲanta ke la itelu la dookuwo le ti, bayiri niŋ i naata a jiibee bii tiloo la wuyuwaayaa be siyaariŋ miŋ kunna, wo le mu kuraŋ faa ti. Wo fanaŋ jumaalu loŋ? Wo le mu DSS ti aniŋ i la sponsored rebels minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia. Yoo, niŋ maakaŋo siyaata wo kuraŋo la kuwo la, ɲiŋ ɲanta ke la GRTS ye dookuwo le ti puru i ye taa wo kuraŋ buŋolu to waati niŋ waati. I ka naa management teamo walla NAWEC la ɲaatonkoolu, i ka naa i samba naŋ studio kono doroŋ i niŋ i ye diyaamu. Bayiri moolu lafita a loŋ na le dookuu siifaa ɲaadii le be keeriŋ. Bayiri kumoo siifaa bee le ka fo, sako niŋ i naata n na ɲiŋ WhatsApp o to. Doolu ye a fo ko niŋ i taata Brikama la power planto to, moolu le be jee minnu ye a loŋ ko i be sabotage la, i ka kuraŋolu faa, kuraŋo maŋ ɲaŋ na faa. Yoo, nte duŋ ŋa wo kuwo bayi le, kaatu ko m maŋ a fo a te ke noo la, m maŋ wo fo. Ali ye hakee to, m maŋ a fo a kuwo te ke noo la. Bari miŋ ye a saabu ŋa a kuwo bayi, wo le mu ɲiŋ ti ko, n taata ɲiŋ dulaa to le, ŋa a je le i la dookuwolu be talaŋ-talaŋndiŋ ɲaamiŋ. Anduŋ miŋ marata switchboard la, i la keebaa, komiŋ ŋa tuumiroolu miŋ ke, wo maŋ ke APRC nka ti, anduŋ a maŋ ke Joolaa ti. Bayiri moolu ka ɲiŋ ne fo ko Yaya Jammeh NAWEC bee fandi Joolaa le la. Ɲiŋ ne ye a saabu i be ɲiŋ kuwolu ke kaŋ. Bari miŋ marata switchboard la, wo kontoŋ mu Kor le ti. N niŋ a ye interview soto, bii n te wo samba noo la, bayiri bii ŋa part 1 dammaa le samba naŋ, niŋ Ala ye n niyo sii saama la, n be wo fanaŋ samba naŋ ne, wo si a tara ŋa wo topoto, ŋa a la audio ke jee, bayiri niŋ ali ye ɲiŋ interview, niŋ ali ye ɲiŋ first part o faŋo jiibee, a foɲo warata baake le, kaatu ko muŋ ne mu, m maŋ audio ke a koto, kaatu ko dookuu kende maŋ ke a kuwo to. Bari miŋ kummaayaata doroŋ, wo le moolu ye a fahaamu, moolu ye jeeroo ke NAWEC be dookuwo miŋ na, NAWEC maŋ tara siiriŋ ka a je ko ŋa kodoo domo ŋa a laa. Bayiri bii, director wo director ye a samba naŋ. Bayiri ɲiŋ fatajoo miŋ be director yaa la NAWEC, a be nuŋ NAWEC dookuwo la le, bari ɲinnu bee keta Yaya ye victim ti le, unlawful sacking. A ye i bayi, bayiri ɲaalu minnu ye a loŋ ko i niŋ siloo maŋ taa, kaatu ko muŋ ne mu, ɲinnu lafita i ye a la le. Bari tuma la miŋ na ɲiŋ mansakundaa kutoo naata, i naata fatajoo murundi naŋ, miŋ kamma la a si ke NAWEC la ɲaatonkoolu ti, anduŋ moo jamaa fanaŋ be NAWEC miŋ ye a loŋ Jammeh ye i bayi nuŋ i ye dookuwo nuŋ. I naata le i ye i bee murundi ɲiŋ kamma la dookuwo si ke noo a ɲaama. Bari m maŋ lafi ka miŋ loŋ, wo le be finti kaŋ jaŋ, anduŋ n ɲanta a loŋ na le. Bayiri niŋ i naata a jiibee bii, ɲiŋ kodoolu miŋ bee be kuma kaŋ commissiono to teŋ, miliyoŋ 100, miliyoŋ 500, miliyoŋ 80, miliyoŋ 9, miliyoŋ 12, i ka ɲinnu le moyi. Anduŋ i ka ɲiŋ miliyoŋolu miŋ bee fo, a bee maŋ ke dalasoo ti, a bee mu foreign currency le ti. Anduŋ NAWEC ye masiŋolu soto, ɲiŋ masiŋ kotoo baalu, waati niŋ waati la partsolu ɲanta le ka faliŋ. Bari ali ye a moyi fatajoo la, wo waatoo faŋo sanji 2 tambita, niŋ i lafita wo masiŋolu la partsolu faliŋ na, kodoo miŋ si a saŋ noo, wo kodoo buka soto noo bankoo to. Kaatu ko muŋ ne mu, Yaya Jammeh la ɲiŋ buwaalu ye a maakoyi, sunkaɲoolu ye a maakoyi, i ye siŋolu taa, i ye bulukondiŋolu taa, i be tompoolu dadaa la, i be cekoolu sign na, i be taa bank, i be foreign currency bee taa la, i be naa i be a dii la Yaya Jammeh la. Niŋ i ye a dii Yaya Jammeh la, a ka muŋ ne ke? A naa wo daa fata baa, a si a wo daa yele, a la musoo ye a taa bulu, a ye foreign currency bee samba. I ka taa wo foreign currency ke miŋ ne ti, bayi kuntaŋ saŋo, feŋ kuntaŋ saŋo. Gambiyankoolu be ɲiŋ ne kono. Too miŋ tuta Yaya Jammeh bulu, niŋ Zainabu ye a bii, a ka too miŋ tu bootoo kono, Yaya Jammeh ka wo le cika, a ka Nollywood artistoolu soyila. A ka wo le cika, a ka Senegal artistoolu soyila. Bari a ka wo le faŋo cika, a ka Hollywood millionaireolu soyila. A tara Gambia diŋolu bi jee, niŋ i kontonta, i buka siimaŋ. Anduŋ daasaama ti jee. Gambiyankoolu ɲaa be ɲiŋ na, moo bee be deeriŋ ko, Coca-Cola kaboo niŋ a be faariŋ, a be bitiriŋ. Moo maŋ haaɲi ka diyaamu, fo moo dantaŋ. Wo moo dantaŋo miŋ diyaamuta, ɲiŋ donnu maŋ haaɲi ka diyaamu. Bii soli, i ko soli faata wulu be yandaa le. Wolu ka naa muruŋ na i ko i ka i faŋolu niŋ jumaalu le misaali? Wo le mu moolu ti minnu diyaamuta nuŋ, waatoo Yaya Jammeh be na ɲiŋ kodoo bee samba kaŋ. A ka a bee ke muŋ ne ti? Zainabu ye taa jumba out saŋo, straight jiinoolu be saŋ na, caŋaloolu be saŋ na, feŋ kuntaŋolu be saŋ na. Hani ɲiŋ, niŋ a ka taa ɲiŋo faŋo check, i be plane le wulindi la a ye, anduŋ wolu bee mu foreign currency le ti, a bi taa Paris le ka taa ɲiŋo jiibee jee. Niŋ a ɲaa ye a dimi, walla a sobita ka a ɲaa le faŋ ka a ŋaɲaa. Gambia diŋ jelu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka i ɲaa fo jiyo kaŋ? Bari ka a ɲaa le ka a ŋaɲaa faŋ, i se plane wulindi a ye, plane ye a samba fo Paris. Wo mu kodoo jelu le ti Gambia taxpayer bulu? Bari jumaa le be nuŋ jee mennu ka wo fo? Sako i se wuli ko n ka taa demonstration la, Yaya be n na kodoo bee tiɲaa la. Ɲiŋ naafikiyaa le ɲanta daŋ na. Moolu ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu taata ɲiŋ dulaa to, ka taa ka a tandi moolu la miŋ be keeriŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee, niŋ NAWEC la jooraŋolu tiɲaata, ɲiŋ jooraŋ kotoolu miŋ samba naŋ, jooraŋ kotoo duŋ miŋ mu a kontoŋo ti, wo le mu waati waati ka a dadaa. Bari i ye jooraŋ kotoo samba naŋ, jooraŋ kotoo i ye i ɲaa kaasi a la, a buka dadaa. Niŋ i be ɲoo busaŋ busaŋ na fo luŋo miŋ na i sisoolu be juru la, i ye loo taki. Anduŋ niŋ i dunta NAWEC la ɲiŋ dulaa to, masiŋolu bi jee le, masiŋolu minnu ye a loŋ ko i buka a bee beŋ feŋ na fo tootoo. Masiŋo doolu bi jee, wolu daa le be yelli, i be yooloo boŋ na karoo bee la. Bayiri niŋ i dunta ɲiŋ hall baa kono, i ka masiŋo doolu je, wolu ka tuloo boŋ ne ko dindiŋo ka yooloo boŋ ɲaameŋ. Tuloo be boŋ na doroŋ. I be tuloo ke la jee, a be tuloo boŋ na. I be tuloo ke la jee, a be tuloo boŋ na. I niŋ ɲiŋ masiŋolu ka tara ɲiŋ ɲoo neenee le la. Ɲiŋ ne ye a saabu it will be very unfair puru n dammaalu ka tara siiriŋ na buŋolu kono, n buka a loŋ miŋ faŋo be keeriŋ, n ka naa n ka WhatsApp audio dadaa ka a tandi ko moolu le be sabotage la NAWEC, wolu le ka n na kuwo faa. Sabotage o buka ke noo NAWEC, n be ɲiŋ temboo miŋ to. Miŋ mu NAWEC la problème o ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, jooraŋolu i suulata miŋ na puru ka dookuwo ke, wo jooraŋolu le maŋ tara nuŋ jee. Walla niŋ Adama Barrow la mansakundaa naata, i be wo jooraŋolu domondiŋ domondiŋ assemble kaŋ. Bayiri n bee ŋa a loŋ ne Adama Barrow ye mansakundaa ɲaadii le tara jee. Bayiri ntolu bee le ŋa ɲiŋ fo, ntolu minnu ye a loŋ ko mu kibaari taalaalu ti aniŋ activistolu. Anduŋ n ka a moyi le commission fanaŋ to kodi ɲaadii le tiɲaata jee. Yaya Jammeh kodoo foreign currency, a ye a baŋ central bank le tak, a murunta a ɲaatiliŋ private bankoolu la. Gambia taata le up to the extent that foreign currency faŋo buka soto noo jee. Foreign currency wo foreign currency sotota, wo bee ka tara laariŋ ne puru Zainabu ye. Zainabu, there was a trip. A taata Dakar. A taata Dakar le, aniŋ plane, plane le ye a bondi Gambia, a ye a samba fo Dakar. I futariŋo Dakar, i naata realize ko, yaara faŋ kodoo i niŋ miŋ ɲanta taa la, i ye wo tu Banjul. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu tinkoleyaa ti miŋ keta ntolu yaa. Zainabu naata plane wulindi le koteŋ, plane tiita ka muru naŋ Banjul, ka naa ka wo kodoo taa. Plane murunta naŋ Banjul, ka naa ka wo kodoo taa, ka wo kodoo samba naŋ Zainabu. Wo mu taxpayer la kodoo jelu loŋ, nobody is talking about it. Bari GSS, ɲiŋ maŋ ke NAWEC ti, bayiri i la plan foloolu failta le, i la plan foloolu mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kabiriŋ ɲiŋ ɲaama fayi kuwo wulita ko Bakoteh, i taata ka a fo fondinkeelu ye ko alitolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, miŋ diyaata ali ye i be wo le ke la. Bari fondinkeelu miŋ diyaata i ye, aniŋ responsibility niŋ right le ɲanta taa la ɲoo. Bari ɲiŋ kiyankoo de, a be n kumandiŋ na, m maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Dukare kiyankoo la, ali n bula jee foloo foɲaa. Because niŋ m be programoo la, m buka telefonoo taa noo. I be n jiibee la, i be n kumandi la, n ko kiyanka kuwo be teŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ ne ye a saabu n taata NAWEC, anduŋ ŋa a je le miŋ be keriŋ, anduŋ m bi naa kuu jamaa fanaŋ je la le, kuwolu to minnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ NAWEC la dookuu kuŋolu to. Niŋ i si miŋ faamu sooma ti, wo maŋ bina kala sumansi. NAWEC ko n ɲe ko ŋa i sofo janniŋ December faadulaa. M be November kono, walla December maŋ jamfa. Saayiŋ n ka muŋ ne wuli ka a je ko n lafita ka n na bankoo duŋ ɲoo to, ɲiŋ demonstrationo niŋ riot fuuriŋolu minnu ye a loŋ ko nafaa te i la. Anduŋ i ye Gambia je, riot niŋ demonstrationo buka ntolu wati kabiriŋ taarikoolu to. Kabiriŋ taarikoo to i buka ntolu wati de. Year 2000 karambunto dindiŋolu le wulita. I ko i ye i la dindiŋ doo le faa, i lafita ka tooɲaa loo wo to. Karambunto dindiŋ jelu le naata bula ɲiŋ dindiŋ doo nooma i ye miŋ faa? Riot niŋ protest miŋ mu feŋ ti miŋ sooneyaata noo Gambia, wo le mu niŋ APRC-nkoolu pareeta i la kutunkannayaa la. I ko EU le ye Yaya Jammeh dandalaa puru ɲiŋ kamma la, a ye bankoo mara niŋ siloo la, a ye balafaa soto Gambia diŋolu ye. Wo waatoo le, wo buwaa kafoo niŋ a la buwaa kuntiyolu ka wuli, i ko itolu be protest le la against EU. Bari itolu faŋo si a fo n ɲe ko i te protest tolerate la in the Gambia. Ŋa karambunto dindiŋolu la protest je le. N naata muruŋ ne fanaŋ. Ŋa a je le Solo Sandeng taa keta ɲaamiŋ, ŋa a je le Ousainou Darboe taa keta ɲaamiŋ. Bari ɲiŋ mansakundaa kutoo naata, i ka pamitoo dii moolu la, niŋ i lafita ka taa mitiŋo la, i ka mitiŋo ke. Bari m be transitiono le kono, ŋa ɲiŋ ne fo Ado ye, biriŋ n niŋ a siita, n ko m be transitiono le kono. Miŋ ɲanta ke la faŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, i ɲanta ɲiŋ ke la luwaa le ti, presidential decree walla presidential order. Ko no political activities for 2 years, kaatu ko muŋ ne, m be transitiono le kono, bankoo tiɲaata le, bankoo ɲanta dookuu la le. Bankoo miŋ tiɲaata, bankoo ɲanta dookuu la. Ntolu, n ko m maŋ haaji soto fo ka wuli bii, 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 ka a fo ko Adama ye jii. Adama miŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu ye karte fayi a ye, a ɲanta tu la jee le fo janniŋ waatoo miŋ na a na term be baŋ na. N ko ɲiŋ noŋ democracy ti. Bari ɲinnu miŋ be wuuru wuuru na democracy, democracy, alitolu lafita ali la democracy ye taama, bari ali maŋ lafi moo doolu la democracy ye taama. Ɲiŋ ne mu dictatorship ti. Walla, fo ali si ali hakkiloo tu. Ŋa a moyi le miŋ be keriŋ de. N na programoo dati dulaa n ko Sidi Sane. Sidi Sane ɲanta hakkiloo tu la baake. What goes around comes around. Niŋ i ye wandi dindiŋolu wulindi, i ye i bula problemoo kono, ite fee, ite keebaa to, ite la problemoo be solve la wo le to. Haa, ŋaniyo mu buŋo le ti de. Niŋ i ye a loo ite faŋo le ka i laa jee de. What goes around comes around de. Ɲiŋ dindiŋolu maŋ a loŋ i ka kuwo miŋ ke. Bari ɲiŋ dindiŋolu be i la wuluulaa le ɲaamiŋ, ite diŋolu be wo le ɲaama. So kana wandi dindiŋolu taa i ye i ɲori siloo kaŋ. I ka a fo i ko ali te a balambaayaa la. Alitolu le la right mu, alitolu le mu youthsolu ti, a dunta jaŋ ne. Bari muŋ ne ye a saabu ŋa wo fo? Ŋa informationolu miŋ soto, aniŋ n naata Sidi safeeri kuŋolu je. Sidi, ŋa a horoma, ŋa a buuɲaa, n ka a fo a ye le Uncle Sidi. Bari nte la uncle wo uncle lafita fitinoo ɲori la Gambia, ite te ke noo la nte la uncle ti. Niŋ n ko i ko uncle, n ka i falikulu tentu le, bari i te ke noo la n na uncle ti. Jumaa le mu Sidi Sane ti? Sidi Sane niŋ Yusufa Jeyte, ɲinnu they are related, but i ye ɲoo soto muŋ ne la? Sidi Sane la musoo miŋ be Gambia, wo le niŋ Yusufa Jeyte baamaa mu sistersolu ti, according to the reliable information ŋa miŋ soto. Anduŋ Gambia muŋ ne ye n batandi, baadiŋ faasaa faniyaa kaŋ. Ɲiŋ ye n batandi baake. Ɲiŋ ne ye a saabu Kasamaasinkoolu bi naa, hani i ye a loŋ ko Yaya Jammeh mu fanoo le ti, Yaya Jammeh mu seetaanoo le ti, Yaya Jammeh mu suŋo le ti. Yaya Jammeh maŋ beteyaa faŋo to saka a si beteyaa noo hadamadiŋ doo to. Bari i naata le hani wo bee ka a faasaa. Fo ɲiŋ koo doolu fanaŋ be laariŋ wolu kaŋ. Baadiŋ faasaa fuuriŋo, m be n foɲo la wo le la. Ŋa kiilaa la sunnoo bambandi, kaatu moo wo moo ye kiilaa la sunnoo bambandi, ite de nimisa la. Ɲiŋ duniyaa ŋa waati kuntundiŋ ne soto jaŋ a maŋ mee, hani i ye sanji 100 le baluu i maŋ mee. Bayiri sanji 100 baluulaalu n ka a fo wolu le mu siimaalu ti. Bari jaŋ duniyaa hani i ye sanji 1000 ne baluu i maŋ mee, laakira le be mee la duniyaa ti. Anduŋ laakira niŋ i ye kata kendoolu ke duniyaa, laakira le be diyaa la duniyaa ti. Wala Uncle Sidi, a ɲanta i foɲo la ka Gambiyankoolu neenee. Niŋ a wulita, a ye wo safeeri kuntaŋolu ke, a si a fo ko haa, moo miliyoŋ nangamu le n na safeeroolu karaŋ. Moo miliyoŋ nangamu ka safeeroolu miŋ karaŋ, ite safeerilaa ɲanta i safeeri kuŋo loŋ na le. Bayiri tooɲaa safeeroo diyaata, safeeroo koleyaata. Bari safeeroo niŋ i ye a ke i ɲanta i miira la le safeeroo koolaa be muŋ ne wuluu la. Diyaamoo ka maasiiboo ke le, safeeroo ka maasiiboo ke le. Moolu ye diyaamoolu le ke, hate crime, hate speech, ɲiŋ kuu koteŋolu a keta maasiiboolu ti. Bari moo doolu fanaŋ ye safeeroolu le ke a keta maasiiboolu ti. Wo moolu miŋ be ko Rushdie ɲolu aniŋ moo koteŋolu. Walla, ali ŋa feeroo ke, ŋa Gambiya londi n diŋolu ye. Sako niŋ ite taata i keebaayaata i niŋ i mamariŋolu. Hadamadiŋo seetaanoo maŋ beteyaa. Ali ŋa n foɲo ka dindiŋolu kii. Kunuŋ ŋa a fo jaŋ ne. N ko i la ɲiŋ kutuŋ kannayaa le ye a saabu. I ye wandi dindiŋolu taa, i baadiŋolu, i kuukeeɲoolu. I ye i bajo ɲoo kaŋ, i ye kuma kuntaŋolu fandi i tuloolu kono. I ye jiki bambaloolu duŋ i bulu. I ye doolu faŋo taa, i ye mooriyaa dookuu. I ye i kii Gambiya ka taa keloo ke itolu ye ɲiŋ kamma la i naa sii palaasoolu to. Muŋ na muŋ palaasi ɲini loŋ ɲiŋ ti. Wolu taata, doolu maŋ naa. Hani bii, wo saayaa be dendendiŋ doolu kuŋo to. Suutoo niŋ i ye i laa i buka sii noo, kaatu ko i maabeeta wolu la taa to le. Gambiya, ali ŋa m miira, ali ŋa walaa daa taa. M be kuu wo kuu la, aniŋ kuwolu miŋ tambita, n ɲanta walaa daalu le taa la wo kuwolu kono, i si a je ko n si kuwolu ke, ko i ɲanta ka ke ɲaamiŋ. Bari niŋ n maŋ walaa daa taa, ŋa n ɲaa kaasi, n ka n lamoyi niyo dammaa le la. Niyo mu hadamadiŋo jawubaa le ti. Niyo mu hadamadiŋo jawubaa le ti, a naata muruŋ a keta hadamadiŋo faŋo ti. Kaatu wo niyo miŋ mu i jawo ti, niŋ luŋo miŋ na i ye wo niyo taa i bulu fuuru feŋo ɲiŋ, wo luŋ ite buka baluu, wo luŋ ite ka tara laakira suu le. Walla, ali ŋa hadumoo bondi n na kuwolu kono. Ala ye kuu ke Sidi Sane ye, a maŋ a ke Gambiya diŋo moo jamaa ye. Sidi be dookuwo la nuŋ bankoolu le to. Sidi bi jaŋ aniŋ Gambia Air be dookuwo la, a be Yaya Jammeh kajafi la, a be kuwo bee fo la, aniŋ moolu le be siiriŋ i be dookuwo la. Kabiriŋ Yaya Jammeh lafita a deyindi la ka a shame fanaŋ, a ye miŋ ke a la, ka a ka miŋ ke moo doolu la. A ye Sidi koto koto kumandi le ka moo kii a kaŋ ka a fo a ye ko, a la a fo a ye ko, n lafita le a ye naa aniŋ ŋa dookuwo ke. Sidi niŋ minnu be dookuwo la, a ye jamfaa siti i kamma, a ye a la sakoosoo dadaa. A ko saayiŋ Ala naata le, bayiri n na ɲiŋ wuuroo bee nte be miŋ ɲini kaŋ wo loŋ baluu dulaa ti. Amerika koleyaata de. Anduŋ i si karaŋ ɲaa wo ɲaa Gambiya, i te Jooni Amerika sii la miŋ be Amerika. Jooni Amerika wo le karanta i ti. Wo le ye Amerika diŋyaa soto ite ti. Anduŋ wo mu tubaabu koyoo le ti. So Amerika koleyaata le, moo bee buka keyaa dookuwo noo. Anduŋ moo bee te taa noo la i la ɲiŋ palaasi baalu to. Ŋa a loŋ ne privilege miŋ be Gambiya dookuwolu to. Gambiya hani i keejoo 500, hani i keejoo 1000 ne la. Amerika i keejoo 3000 la. Gambiya dookuwo le diyaata Amerika dookuwo ti. Bayiri Gambiya dookuwo, Amerika i si feŋo soto ɲaa wo ɲaa, i be tiitari la jumaa le ɲaatiliŋo la. Bayiri Amerika, i si feŋo soto ɲaa wo ɲaa, Moolu le bi jee minnu ye feŋo soto i ti, anduŋ niŋ i la feŋ soto moo buka i je, sako moo se i daani. Bari i la tiikaa tiikaa, wo le mu Gambia, bayiri jee le mu fuwaari kundaa ti. Niŋ i ye palaasi kiliŋ dii i la, i ye motoo dii i la, i ye buŋo dii i la, i ka kodiŋ dii i la, anduŋ Gambia daa maŋ koleyaa. Muna wo maŋ ke kayiroo ti? Ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ ŋiiri-ŋaaroolu bee be keriŋ. Uncle Sidi ye a la bagaasoolu paaki, aniŋ minnu be Gambia Airline mansaree la. Denkeŋ, denkeŋ, wolu ye news le lamoyi doroŋ, i naata a je ko yaara faŋ na editor in chief wo borita ntolu koto le. So, tuma la miŋ na Sidi borita a la wo moolu koto, waatoo miŋ na i ye Buwa Mansa be Gambia, a taata wo waliŋ Gambia. Niŋ a niŋ Sidi dunta kuu wo kuu to, niŋ a ye a nafaa kuwo je jee, ate kuŋ kiliŋ nafaa, a be atelu tu la wo kuŋo to le. Ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ keebaa baa, a ka tu flip-flop la karoo bee la. Niŋ a ko dandaŋ, a ye taa fo jana dunduŋ, a be float la ko jiikaŋ buwo. Bayiri buwo niŋ wo be laariŋ jiyo kaŋ, a ka tara wayoo le bulu. Wayoo ye a samba daa wo daa doroŋ. Waatoo doolu a se wuli a fo haa, President Barrow teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bari waatoo doolu, a ka miŋ fo, aniŋ a ka miŋ ke, i buka ke kiliŋ ti. Nte silata ɲiŋ keebaa la baake. Keebaa miŋ ye a loŋ ko a ka miŋ ke, aniŋ a ka miŋ fo, i buka ke kiliŋo ti, i ɲanta sila la wo keebaa la le. Nte niŋ Sidi ka diyaamu le. Ŋa m bo nuŋ Sidi to le, n naata Sidi muta. Bari Sidi maŋ ke mutataa ti. Sidi mu tenkuŋo le ti. A te Gambia jani noo la de. Haasidiyaa te Gambia jani noo la. There was a time, Sidi Sane naata Fatu Radio, a ye Angale kaŋo le fo, wo loŋ. Kabiriŋ a pareeta, i ko a ye ko, i ye ɲiŋ miŋ fo niŋ Angale kaŋo la, i ye a miira i te a fo la noo moolu ye niŋ, i ye a fo niŋ Angale kaŋo niŋ Suruwaa kaŋo la. I ye a miira i te a fo la noo moolu ye niŋ Mandinka kaŋo la, Mandinka kaŋ lamoyilaalu fanaŋ ye a fahaamu. Sidi niŋ Ala teema, wo rajoo to, a ko a buka a faŋo express noo niŋ Mandinka kaŋo la. Mandinka banoo moyi. A ko, a ka a faŋ express noo niŋ Angale kaŋo la. A ka a faŋo express noo niŋ Suruwaa kaŋo la. Bari Mandinka kaŋo, a buka a faŋo express noo niŋ wo la. Ɲiŋ ne mu a la kumakaŋo ti. N naata ŋa a kotoboo. Nte ŋa a kumandi, biriŋ ŋa a kumandi a ye Angale kaŋ fo n ɲe, nte ŋa Mandinka kaŋo le fo a ye. Yaara faŋ, Sidi le faŋo ye Mandinkoo moyi Badibu Saabankoolu ti. Yaara faŋ, Sidi le Mandinka kaŋo moyi Badibu Salikeɲenkoolu ti. Bari Sidi loota le, ɲiŋ ne mu fandooyaa ti. Hadamadiŋo niŋ a maŋ nafaa soto, a ka a faŋo dooyaa le. Fandooyaa, i la kaŋo, i ye miŋ moyi, a koyita i la, i ye a suusuu. Ite maŋ wuluu Tubaabudu, ite maŋ wuluu Banjul. Ite ɲiŋ, i ɲiŋ falindiŋolu le naata Banjul. Ite be tubaabu karaŋ ke la waatoo miŋ na, a tara mono kuloo balanta i kaŋ kono faŋ. Kaatu i ye monoo miŋ ne fo mono kuloo balanta i kaŋ kono. Biriŋ i futata Banjul, inferiority complex. I ka a je ko niŋ ŋa Mandinka kaŋo le fo, ɲinnu be a miira la fo m maŋ civilize. I ka i faŋ forcer civilisation o kono. Ɲiŋ ne mu n na problemoo ti. Ɲiŋ doroŋ ne mu n na problemoo ti. Sidi Yole a niŋ a la sakoosoo, a taata Yaya Jammeh dookuwo la, a ke minister ti. Minister for Foreign Affairs, for Finance, kiliŋ. Sidi bi jee, Sidi bi jee, aniŋ Yaya Jammeh kuyaata, bayiri Yaya Jammeh ka wo le ke, niŋ i ka against baake, a ka i kumandi le, a ye i promote, a ye i cika fo santo, fo ite ye i buloo wulindi ko ite le mu jaŋ ti doroŋ, a ye i jasi duuma, i ye i joloŋ duuma, i ye i laa i konoo kaŋ. Bayiri a ye a ke moo jamaa la. Ŋa Lamin Waajuwara ɲolu je le biriŋ a ye i kumandi. Ŋa moo koteŋolu je le biriŋ a ye i kumandi, a ye i jasi, a ye i boyindi, ŋa wolu bee je jaŋ. So walla fo n se n hakkiloolu tu. Kabiriŋ wo keta, Yaya Jammeh ye a bayi wo la. Kabiriŋ Yaya Jammeh ye a bayi, a maŋ soŋ bo la bankoo kaŋ, bayiri kabiriŋ a ko a be bo la jee, doolu ko a ye non, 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 Sidi, si, a be i murundi la le. A be i murundi la le. I bi jee, bi jee, bi jee. Okay. We apologize for that. We really apologize for that. Ok. I bi jee, bi jee, bi jee. Sidi Sane, a naata muŋ ne ke? I naata a taa ministayaa doo la koteŋ. Jammeh ye a bayi, a murunta a ye a taa koteŋ. N ko, hani musoolu miŋ ka i baloo waafi, moolu minnu ye a loŋ ko i ka i baloolu waafi, i ka i neenee noo siiɲaa kiliŋ ne, bari i buka i neenee siiɲaa fula. I ye moo wo moo neenee siiɲaa fula, ite mu toolee le ti. Niŋ i maŋ ke toolee ti, walla i mu opportunistoo le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu Sidi Sane keta opportunistoo ti. Bari puru ka a fo ali ye koteŋ jumaa le mu Sidi Sane ti, puru ali ye ali hakkiloo tu a to. Haa, Sidi Sane. Jumaa le mu Sidi Sane ti, puru ali ye ali hakkiloo tu a to. Sidi Sane bota jaŋ ne political impasse kono. Adama Barrow taata Senegal, Sidi ye paasoo joo, a taata Adama Barrow nooma Senegal. Jumaa le ye paasoo joo Sidi Sane ye? Amadou Samba. Bayiri Sidi ye muŋ ne fo Amadou ye? Haa, ɲinnu niŋ i la kuwolu be ɲoo bulu le, because nte fanaŋ am part of this struggle. N bi taa le ŋa diyaamu i ye, i si a je i la kuwo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Amadou Samba ye paasoo joo a ye, a taata Senegal. Kabiriŋ a taata Senegal, ɲiŋ faŋ importantoo miŋ be DSS la. Ɲiŋ ne ye a saabu DSS doolu ka a fo ko haa, President Barrow ɲanta Sidi kumandi la le, at least a ye a tentu, a ɲanta coach kumandi la, a ɲanta banka kumandi la, a ɲanta fenke kumandi la le. I ye a loŋ faŋ President Barrow, niŋ wo ko a be diaspora bee kumandi la, a te dookuwo ke la. N be a samba la Gamtel le, ŋa a la office ke Gamtel, i ka telefonoo ke a ye loud, because ate wo ka niŋ diaspora koolu ka tu kacaa la fo jii waatoo a ye seyi. Kabiriŋ a taata wo to, a taata a faŋo sindi hoteloo to, a bota wo hoteloo to, jee niŋ jee, Uncle Sidi, niŋ i maŋ a moyi TFM, i si a moyi DSTV, a ka Gambia la situationoo le analyse. Wo bee mu ne mu opportunity ɲinoo, bayiri ɲiŋ doŋ wolu ye a loŋ ne Yaya Jammeh ye Sidi Sane recycle fo a ye a baŋ. Recycle, a ye a recycle le, a ye a recycle, a murunta a ye a recycle, fo a ye a jambandoo baŋ pak. Jambandoo, Sidi maŋ jambandi soto n be ɲiŋ temboo miŋ to. Ɲiŋ ne ye a la kuwo balafaa warandi. Niŋ nte mu Sidi ti, n na ɲiŋ taa Gambia, n be feeroo ke la le, ŋa tasaloo saŋ, ŋa basoo saŋ, ŋa n kuŋo tiliŋ jaameŋo to, n kana soŋ sali waatoo ye n daa. Keebaayaa bi naa de. Keebaayaa ka naa de. Anduŋ Sidi keebaayaata le n be ɲiŋ temboo to. So keebaa ɲanta i foɲo la kuma kenseŋ safoo la le, aniŋ kuma kenseŋ foo. Aniŋ ka dindiŋolu sukusuku, i mamariŋolu, i diŋolu fulaŋolu, ka i sukusuku, ka i fintindi banta. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Sunkuŋ kofoo le ye i diŋo kuŋo wuleta le. Muna wo nteŋ hadaaɲiroo ti. Wo le mu Sidi, doo ko Sidi Zigzag Sane. A ka muŋ ne zigzag? Sidi is like a snake. A ka tu zigzag la doroŋ. Bari, kabiriŋ a taata Dakar, a miira fo Adama Barrow niŋ a la moolu be a fo la le, Sidi Sane, ite naa jaŋ, n be ɲiŋ palaasi kaŋ le dii le la, a siita Dakar fo a bataata. Labaŋo la niŋ Amadou Samba ye a kumandi, a góor gi. Góor gi, naka mu nag? Ba tey maa ngi lay gis ci télévision, wante ndax waxuloo Barrow? Sidi Sane, i ye a loŋ fo a ye kuma kenseŋo le fo Amadou Samba ye. Biriŋ Amadou Samba taata fo a fasita, a ye a loŋ ne ko, Sidi Sane, i ye a loŋ faŋ feŋ te wo daa kono niŋ a maŋ ke foɲoo ti. Kuutoo loŋ, feŋ te a daa kono fo foɲoo. So Amadou Samba ye a ɲaa kaasi a la. A be hoteloo to, niŋ a ye Amadou Samba koolu baŋ, wo buka a daŋ. Ali Sidi Sane jiibee de. A murunta naŋ tubaabu, a murunta naŋ Amerika. A ye keloo wulindi Amadou Samba kamma. Moo miŋ ye a la tiketoo joo ka taa Dakar. A murunta naŋ a ye kele baa wulindi wo kamma. Amadou Samba, Amadou Samba, Amadou Samba. N ko a ye Sidi, muŋ ne i niijiyo muta taa domandiŋ, domandiŋ? Ite ye Amadou Samba fo, i maŋ a fo. Diyaa kuyaa Amadou Samba be loo la ɲiŋ commissionŋo to le. So, hold your breath, Uncle Sidi. So, m bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee, ɲiŋ Sidi Sane kiliŋo. No, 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 baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu. Nte maŋ a loŋ fo Gambiyankoolu ka ɲina le. Moolu minnu ye a loŋ ko i taata jee, niŋ nte be Sokko le, i be a fo la, haa, Pa Modou, Nte ŋa a miira ite mu gentleman ne ti. Muŋ ne ye a tinna i ka Sidi Sane soosoo? Niŋ a ye soosoo kumoo fo, muŋ ne ye a tinna n te a soosoo la? Miŋ be keriŋ, a be ɲaamiŋ, n ka a fo wo le ɲaama. N maŋ a tu moo ye, niŋ a naata, n ka a fo wo ɲaama. So, muŋ ne ye a tinna n be a tu la Sidi Sane ye? Muŋ ne ye a tinna n be a tu la Sidi Sane ye? Sidi Sane. A naata muruŋ naŋ, Sidi maŋ sila Ala la, a maŋ sila Ala la, a maŋ malu Annabi la. Salilaa le ka sila Ala la, a ka malu Annabi la. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a be na message ko, n batu ŋa, a ko n ka taa work le la walla. No, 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 no. Mr. Barrow. Barrow ye problemoo le soto de. Bari a la problemoo feeyaata baake, because muŋ ne mu sulu saajii maalu, minnu ye a loŋ ko haasidoolu loŋ, wolu sawoo buka loo noo moo kendoo la, a maŋ possible. A maŋ possible. Sidi Sane naata sii jaŋ, a maŋ malu, a maŋ sila. Sidi of all people. Miŋ ka a fo n ye ko over 2 million ne ka ate la sayitoo karaŋ. Sidi ye naa sii a la buŋ kono, a ye sii, a ye i miira ko according to sources. Wo sources hani bii nte be a batu kaŋ ne puru a ye wo sources dii, hani bii n ɲaa maŋ wo sources dii. A ko, hoteloo doo le sotota Senegal. A fele ɲinata ɲiŋ hoteloo faŋo too la. Wo faŋ maŋ ke classic hoteloo ti, hotel fuuriŋo, local hotel. A ko Amadou Samba niŋ Samuel Sarr niŋ Yaya Jammeh la musoo Zainabu Jammeh, wolu le benta wo dulaa to kontoŋo la i be discourse kaŋ. Sidi Sane le ye a safee. N ko a ye ko Sidi, i ye a miira ite la factoolu jiibee la domondiŋ baŋ? Kaatu ko Zainabu, hani i ye a bula kartuusoo kono a te joloŋ na Senegal. Kaatu Senegal le ye a keemaa bayi. Senegal le fanaŋ be suulariŋ a keemaa la. So, ate ka muŋ ne ɲini Senegal? I ye a miira Zainabu si duŋ noo Senegal, Senegal la intelligence be ɲaamiŋ? Bari niŋ Zainabu be duŋ na Senegal, a ti naa niŋ kuluŋo, a ti naa niŋ baakono kuluŋo la. Ketindaroo, a ti naa niŋ wo la de. Niŋ a be duŋ na Senegal, a ti naa niŋ motoo la, forodi motoolu. Hani? Kaatu forodi moto te Morocco niŋ Senegal teema. Niŋ Zainabu be duŋ na Senegal, a bi naa niŋ plane la. So fo plane jiita wuloo le kono. Fo a naata niŋ helicopter la miŋ jiita wuloo kono. Amadou Samba niŋ Samuel Sarr ye taa beŋ wo dulaa to. I ko a ye ko ŋa taa coffee miŋo la. Hey, bari Sidi Sane, anduŋ hani m be bii miŋ kono, ɲiŋ ne i ka muŋ ne proud. Gambiyankoolu, alitelu si laa ɲiŋ moo siifaalu la baŋ? Alitelu faŋo muŋ ne ka ali duŋ ali ka ɲinnu la kayitoolu karaŋ? Ɲinnu minnu ye a loŋ ko ka sii ka kuwolu taa, ka a miira i kuŋ kono ka a fo. Niŋ feŋ de ko haa, moolu ko Uncle Sidi Sane, haa, a be nuŋ jana le dookuwo la, haa, i ye a loŋ businessman o, haa, i ye a loŋ a economy le ke. Muŋ economy? Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko fuwaaroo la economy karaŋo, muŋ na wo maŋ ke mantooroo ti? Fuwaaroo miŋ ye economy karaŋ, feŋ te a bulu, a be muŋ ne landi la, a be muŋ ne economize la jee, wo domondiŋo to a ka miŋ soto? Ɲiŋ ne problemoo ti. Ite ko bankoo bee ko Amadou Samba, miŋ ye ite samba Dakar. Wo Amadou Samba, i niŋ a kuyaata, i ye a too kuyaa, a tara moo bee ye a loŋ ne miŋ be keriŋ. Wo le ye a tinna ŋa ɲoo ɲininkaa, n ko waaw, muŋ ne ye a tinna all of a sudden Sidi Sane become more interested in Amadou Samba? Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa ɲiŋ kuwolu taa ŋa i ɲini kendeke. Yaara faŋ Amadou le ye a samba Dakar. Bari a ye miŋ fo Amadou ye, a maŋ tooɲaa fo, komi a dalita wo tooɲaa fo baliyaa be miŋ na. Amadou naata a je ko yaara faŋ ɲiŋ kuutoo loŋ, feŋ te a daa kono fo foɲo, m batu ŋa n ɲaa kaasi ɲiŋ na, n te ŋa n na haajoo topatoo. Wo ye a fili Dakar, wo taata a la haajoo. Sidi bi jee, a naata ka a fo ntolu ye ko haa, Amadou Samba niŋ Zainabu, Yaya la musoo, wolu le be siiriŋ Dakar. Haa, ko security threat le be jaŋ. Barrow la administrative o ɲanta hakkiloo tu la Senegal to le. Haa, Makari Jai teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ka kuwolu muta ka i fabricate. Kaatu ko muŋ ne mu, ɲiŋ ne ye a saabu Tinkitanka maŋ taa. Sidi Sane miŋ bi jee, Sidi Sane be Tinkitanka kono, aniŋ jumaa kote Fafa Mbaye, aniŋ wo dooɲoolu. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye i samba naŋ Tinkitanka kono, n ko hoo hoo. No, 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 no. Ado. Ado, n lafita le ŋa diyaamu, ŋa leetaroo kii Adama Barrow ye, aniŋ i la boss, miŋ keta Fatoumata Tambajang ti, bayiri wo le ye n kalindi. Ŋa leetari kandoo kii Fatoumata Tambajang ye. N ko a ye ko niŋ i ye a moyi ntolu la kaŋo to Tinkitanka, ali te a kamma ali ye a Tinkitanka naŋ, a kuliyaata. Bari i ɲanta miŋ Tinkitanka la, ɲiŋ keebaa fasabandiŋolu, ali ye wolu samba puru wolu ye Gambia Tinkitanka. I be a Tinkitanka noo la le baŋ? I te a noo la. Anduŋ ŋa miŋ bee fo, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sotota. Moo doolu bi jee, wo waatoo i ye i daalu diyaa, i be, bari ate Sidi faŋ waatoo doo a ka a fo le, ali ɲiŋ mansakundaa bula, they are very young. Wo waatoo a be jikiriŋ ko i be dookuwo dii la. A taata Gambia jaŋ ne, Tinkitanka kumata, Tinkitanka teyita, a naata muru naŋ saayiŋ a maŋ a loŋ a be miŋ ke la. So saayiŋ a lafita ka dindiŋolu kii siloo kaŋ. A diŋolu fulaŋolu, ka wolu kii siloo kaŋ, puru ɲiŋ kamma la wolu ye balambaayaa ke, ka security threat samba naŋ wo bankoo kaŋ, Adama kana a la dookuwo ke noo. Wo dindiŋolu, bayiri a datita ɲaadii, ali Sidi Sane jiibee rek. Kabiriŋ wo dindiŋ doo miŋ ye a loŋ ko i ko poliisoo le ye a arrest, fo a taata protest la la dulaa to, wandi dulaa to, a dunta ɲaadii. Ate Sidi Sane le wo la mentor ti. Ite ka wandi diŋolu le kii, i diŋolu be Amerika. Muŋ na i maŋ i diŋolu bondi Amerika, i ye i samba Westfield? Bari ɲiŋ dindiŋ doolu, ɲinnu le mu toolee ti. Ɲinnu le maŋ alifaalu soto. Nte sendiŋolu tu naŋ Angleterre, i be siiriŋ jaŋ, i be i la coffee miŋ na, i be heater koto. I be taa paakoo to niŋ a diyaata, i be kuwo bee ke la, i be duŋ na trainolu kono, i be duŋ na tramolu kono, i be kuwolu ke la. I be a enjoy kaŋ. Ŋa bo jaŋ ŋa taa alitolu tara Gambia, ŋa a fo alitolu ye ko, ali ali wuluulaalu tu suwolu kono, ali ye naa finti Westfield, walla ali ye taa dulaa doolu to, ali ye balambaayaa ke jee, poliisoolu te haaɲi la ka kuu ke ali la, anduŋ ite ye a loŋ i ka wolu kii miŋ na, wo mu luwaa tiiɲaa le ti. Ali ŋa hakkiloo tu. Sidi Sane ɲolu siifaalu, ali ŋa hakkiloo tu i to. Anduŋ bii ŋa Sidi le maa. Saamandiŋ doo le bi naa, sinindiŋ doo le bi naa. Sulu Saji maalu have no place in this new Gambia. Bayiri a beteyaata ntolu niŋ atolu bee be diaspora le. Niŋ ali maŋ tara jee de, dookuu ɲinilaalu, bayiri niŋ i ye a bo i ko haa, ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i ka Barrow fali kulutandi. Niŋ ntolu lafita nuŋ dookuwo la, ŋa ɲiŋ taa miŋ ke Gambia, m be sisu la le ko. Muŋ ne ka a saabu n kana naa? Bayiri niŋ a tara n ka Barrow le tentu, n ka a fali kulu tentu le. To nuŋ m be sisu la jee le, ŋa a fo a ye Mister Barrow, nte ka ite fali kulu tentu le ko saayiŋ fanaŋ de, hani a be ke la area council poliisiyaa ti. Wo diŋ fanaŋ na ŋa taa Brikama area council ŋa ke i la poliisoo ti. Bari m be ke la poliisi buuteerilaa ti de, m be buutee ke la wo area council koolu la. Bari itolu. So wo ye a tinna, n ko Barrow, n ko Adama Barrow, ko n ko a ye ntolu. Billahi wallahi tallahi. Niŋ Adama Barrow la siyo, n ko a ye Adama, n ko a ye ntolu maŋ lafi dookuwo la mansakundaa. Ntolu ye dookuwo soto le, m be ɲiŋ dookuwo miŋ na, wo le mu nte la dookuwo ti, anduŋ m be continuer la ɲiŋ ne la, anduŋ n wasuta n na ɲiŋ dookuwo la. Ŋa ɲiŋ ne fo Adama Barrow ye, n niŋ a be siiriŋ face à face. N ko a ye ko, moo jelu le bi taa Adama yaa, i ko a ye ko n faata dookuwo la le? Wo nte ɲiŋ DSS ti de. Niŋ i ye subu kuloo duŋ miŋ daa kono, wo ye i deyi. Niŋ kuloo ɲiŋ banta suusuu la, a ye wuuroo dati. Bari ɲiŋ wuuroolu le daa siyaata. Niŋ i ye kuloo duŋ miŋ daa kono, wo ye i deyi, i buka a wuuri ka moyi. Wo, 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 i buka wo moyi de. I ka a moyi doroŋ, wo ka a kuloo be a daa kono. So, wo ye a tinna n ko, a doo ko i la ɲiŋ mansakundaa kana soŋ dindiŋ, yo, dindiŋ meeyaariŋolu kana kuloo duŋ i daa kono. Bule hawaw. Bule hawaw. Ali ye wo korosi de. There was a time Sidi Sane be deyiriŋ, a ka muŋ ne fo? Niŋ i ko a ye Sidi, a ko. Kaatu ko muŋ ne mu? Waatoo i ye subu kuloo duŋ a daa kono, i ko a ye Tinkitanka is the beginning. But after Tinkitanka, you never know, m be muŋ dii la i la. So jee de, a ko ali mansakundaa bula. I ye a loŋ n ɲanta ɲiŋ mansakundaa bula le i la dookuwo ke. Kabiriŋ i ye kuloo bondi a daa kono ŋa Tinkitanka teyi doroŋ. Jee, ŋa naa a moyi, wow, wow, wow. What is going on? So, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambia, Alitolu le kummaayaata aniŋ minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu jamfaa. Bari niŋ i naata a jiibee, dindiŋ jamaa bi jaŋ de Sane. I maŋ ɲiŋ moolu loŋ. I ka duŋ wolu koto le ka i neenee. I ka kodindiŋ kii i ye Gambia, i be ɲiŋ dooni kumandi la jaŋ ne, i be i kaŋolu laa ali ye, i be a tandi la ko alitolu le mu ɲinnu ti. Bari ŋa muŋ ne moyi? Occupy Westfield bayita le, saayiŋ i ko Occupy Gamtel. Anduŋ i ye i la faniyaa foolu loŋ ɲaadii? I ka taa moo doolu yaa le minnu ye a loŋ ko they are genuine. Wolu mu Gambia diŋo piiroolu le ti, wolu be lafiriŋ Gambia la ɲaatotaa la. I ka wuliyaalu dabali dabali puru ka wolu discourage. Haa, i ye a loŋ ne Daabo ye miŋ ke. Daabo le ye kaari taa, ate le ye kaari taa dookuwo la. Fo i maŋ a loŋ wo kaari, wo le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, wo kaari. Haa? Niŋ i ye a tara ɲiŋ kaari le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, ntolu nuŋ ye a miira moo le be soto la itolu la Banjul, miŋ be dookuwo ke la ɲiŋ mansakundaa kono. Niŋ a maŋ ke Mariama Dentin ti. Niŋ a maŋ ke Mariama Dentin ti, jumaa loŋ? Bari i si naa, doo fanaŋ naata. I ko haa, i ye a loŋ ntolu be waayiliŋ ne. I maŋ a je wo joojoo miŋ ye Fatou, miŋ ye fenke, a too duŋ, wo joojoo miŋ ye Fatou Jaw Manneh taa, i ye a kiitindi. I hayne wo joojoo appoint again. Wo joojoo murunta, wolu doolu maŋ ɲaŋ na ke la, wo le ye Fatou Jaw Manneh. A tara they have no clue about that case. Because joojoo miŋ ye Fatou Jaw Manneh kiitindi, wo mu Buba Jawo le ti. Magistrate Buba Jawo. Magistrate Buba Jawo ye miŋ ke, Fatou Jaw Manneh la kiitiyo bota a la luŋo miŋ na, wo soomee le i ye Buba Jawo bayi dookuwo la. Niŋ i ye a tara a ye Yaya Jammeh la buloo le taa, komiŋ ko Justice Dada ye a la buloo taa ɲaamiŋ ka Lawyer Ousainou Darboe kiitindi. Ntolu niŋ i te Buba Jawo bayi la, bari i be a promote la le to High Court judge. Bari Yaya ko Buba Jawo ye le ko, Fatou Jaw Manneh soroŋ, i kana a fine. Bari Buba Jawo insist le ko luwaa ye miŋ fo, wo le mu i ɲanta a fine na le. Anduŋ i ye a fine $50,000, 50,000, wo 50,000 wo joota courthouse wo kono jee le faŋ, moolu maŋ finti. N ko Fatou Jaw Manneh firiita jee le. Bari fo Fatou Jaw le ka a fo ali ye baŋ, fo atolu faŋo le ka a miira ali faŋo ye baŋ ko, wo joojoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bayi, wo joojoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bayi, ate le ye Fatou Jaw Manneh kiitindi, ate le ye Fatou Jaw Manneh fine. Wo joojoo ɲiŋ, i ye wo le murundi jee, haa, jumaa le ye a samba naŋ jee? N ko hani jooji murundoo, i ko Daabo le ye a samba naŋ jee. Ɲiŋ kuwo jaakaloo warata de, kaatu Daabo maŋ tara justice. Baa tambelu loŋ justice minister ti. Bari i ye joojoo miŋ murundi naŋ a la dookuwo la, i ko Daabo le ye a murundi naŋ. Sulu Saji Mal, i ko Daabo, wo le ye wo joojoo murundi naŋ. Anduŋ nte ko, niŋ i ye Buba Jawo murundi naŋ, Yaya Jammeh ye Buba Jawo bayi le unlawfully. Kaatu ko niŋ i ye a tara wo kiitiyo duuta nuŋ Nigerian mercenary judge la, kono nuŋ Fatou Jaw Manneh be kasoo to. So niŋ a be kasoo la le, fo i bi naa a bula la ɲaato, bari tonnuŋ wolu ŋa bi taa kasoo to. N ko ɲiŋ joojoo te a fine. Muŋ na Lawyer Ousainou Darboe ɲolu, i ye i fine ne baŋ? I maŋ i fine. I ye i soroŋ ne directly. So ɲiŋ ne mu kuwo ti fo n se n fo ɲiŋ. Niŋ i pareeta i la wo dukudukoo la, ali ali hakkiloo tu DSS to de. They come in many forms. They are green snake on green grass. I ka naa ɲaamiŋ, i be yalaki yalaki la, i buka i je. I si naa i ye dukuduku, itelu le ye dukuduku noo. Dukuduku jelu le ka futa nuŋ nte la? Bari nte, i ye a loŋ nte be ɲaamiŋ, niŋ dukudukulaa naata, haa, Pa Modou, you know, for your information, i ye a loŋ ite moo jamaa le ka i lamoyi, a dunta jaŋ ne Sampata Njai, n ka a fo i ye ko i la kumoo niŋ faanoo maŋ naa. Because i ka a fo nte miŋ ye, ŋa a loŋ. I la kumoo niŋ faanoo maŋ naa, niŋ a niŋ faanoo naata, n be wo loŋ na le, wo n be wo kisikisi la le. Bari kumoo miŋ ye a loŋ ko faani te a bala, kurutu te a bala, i ye wo fo nte ye. Fo i ye a miira nte be n faŋo batandi la ka n na waatoo tiɲaa ka taa ka wo kisikisi. Wo kuu kuntaŋo. Ɲiŋ doroŋ i ka ɲiŋ ne ke n na, ɲiŋ ne ye a saabu n niŋ jamaa baa kuyaata. Bii i taata i ka ennemi te. Bari i ye a loŋ muŋ ne mu, i buka miŋ be keriŋ bula noo, because i Sulu Saji maalu, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke. I ye fake profile le yele. Puru ɲiŋ kamma la i be miŋ be keriŋ jiibee la noo ɲaadii. Anduŋ i ye a loŋ saayiŋ i ka muŋ ne ke. Niŋ moolu be live i buka naa. Niŋ video bota jee, bari n bi naa miŋ ke la saayiŋ, niŋ n pareeta n na video la, n be a delete la. Hani bari n batu ŋa a tu jee, bari video fanaŋ ka itolu karandi le. Moolu minnu ye a loŋ ko haasidoo loŋ, a ka heart attack le dii wolu la. Heart attack. A ka wo le dii i la. Ali ŋa hakkiloolu tu. Gambia. Ntolu ye Gambia le soto. N maŋ dulaa doo soto. N mu tumarankeelu le ti ɲiŋ bankoolu kaŋ n be daamiŋ. Hani a ye a tara ŋa ɲiŋ ne fo, Gambiyanoo doolu be a fo la, haa, nte te taa Gambia, nte ye jaŋ citizenship soto le. Yes, i ye jaŋ citizenship soto le. Bari i la jaŋ citizen sotoo koolaa, i mu Gambiyankoo le ti. I batakuŋo be saaririŋ wo dulaa le to. I te ke noo la jaŋ moo ti. So ntolu ŋa Gambia dammaa le soto. Ŋa ɲiŋ fo le, n ko political impasse o kono, moolu minnu ye a loŋ ko i ye yaa doolu soto, i ye i la dindiŋolu koo le i ye i samba i mamaɲolu yaa. Doolu ye i la dindiŋolu koo i ye i samba Guinée. Doolu ye i la dindiŋolu koo i ye i samba Dakar ɲolu to. Doolu ye i la dindiŋolu koo i ye i samba Casamance. Ntolu minnu ye a loŋ ko n maŋ dulaa doo soto fo yaa, ntolu maŋ a loŋ n bi taa daamiŋ, n ko walla niŋ Yaya Jammeh be janjani la, a be a niŋ ntolu bee jani la ɲoo la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keeriŋ. So walla wo kamma la, baadiŋolu, n be programme kumfaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia, ali ali hakkiloo tu Sidi Sane niŋ a la moolu to. Sidi Sane, kayiroo maŋ a wati, Sidi Sane a maŋ wasa. Niŋ wonteŋ miŋ ye dookuwo ke Yaya ye, fo ministry saba, ite kiliŋ. Ite ko i taata ɲiŋ ne kamma to change within. Puru i ye duŋ Yaya kono, i ye wo systemo change. Instead of ite ye wo systemo change, i futata jee systemo ye ite change. A naata labaŋ muntoo le. Minister, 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 ambassador. Muna wo maŋ ke demotion ti? A sonta wolu bee la. Ɲinnu mu wasabali ɲolu le ti. I la ɲiŋ wasabaliyaa, ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ mansakundaa kutoo maŋ ɲayitu. Because i buka wasa. Doolu bi jee daali maŋ mara. I ye ɲiŋ ne ke jaŋ, wandi diŋo be nuŋ dookuwo la. Hawa Ceesay. A be dookuwo la Barrow PURC office. I ye a sukusuku, i ye a sukusuku, i ye a sukusuku. I ko a ye ko ite le mu Hawa ti. Ite le mu the heroine ti. Niŋ ite keta teŋ, ite le ɲanta ka kibaaroo dii ntelu la. Ite le keta teŋ, ite le keta teŋ. Bii fele i ye a fondi a la dookuwo la. Itelu miŋ bi jaŋ, tumandoo bi jee kodoo ke a ye. Bari tubaabuduŋ ko, niŋ wo ko moo ye i foɲo i la dookuwo la, i ye moo sukusuku fo a ye i foɲo i la dookuwo la, i ko a ye ko m Bukari kodoo kii le i ye nani. Wallahi wo kodi kiyo buka tambi siiɲaa saba la. Bari ntolu ye a loŋ de miŋ bi jaŋ. Amerika dookuu saba i ka wo le ke i niŋ a baluu. Ɲiŋ ne ye a saabu doolu taata Amerika, i maŋ wo dookuu saboolu ke noo, i maŋ baluu. I keta ɲaadii le? False life. I ye moolu la feŋolu donto karoo muumee bee la. Niŋ i pareeta i ye i la moto kotoolu mala. Bayiri Amerika motoo maŋ ke luxury ti, motoo mu necessity le ti. Moo bee niŋ a la motoo loŋ. Moo doolu buŋ te i bulu, i ka i laa motoolu le kono. Like here. Walla motoo maŋ ke luxury ti, komiŋ Gambia mu luxury ti miŋ na. Bari i si i la motoolu mala, i celebrity maalu, i be duŋ na moolu kaŋ daaniroo la, niŋ i futata doolu yaa, wolu ko i dindiŋ feŋo fele ka a samba i la dindiŋo. Wolu ko, nte de n na ɲiŋ dendi ko wo deteta n na la samba. Niŋ i ye wo moolu la wo dendi ka deteriŋolu taa naŋ, i ye wo dindiŋ feŋolu taa naŋ, i ye naa loo kamera ɲaatiliŋo la, i ye ɲankuma fenkoo ke i ɲaalu kono, i ye i daa bee ke ɲiŋ fenkoo ti. Mune ka a fo rijee faŋo ɲaadi le Mandinka kaŋo? I ye i daa bee ke penturoo ti. No, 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 no. Gambia. Fo ŋa n foɲo fake life la waay. Fake life de samba Dawuda. Ali ŋa n foɲo fake life la. I si i daa bee ke penturoo ti, i ye weeroo ke i ɲaa kono. Ɲiŋ ne ye a saabu ndeysaan. Ntolu la Gambia luŋ ne be sii la. Musu keebaariŋ finkintee be siyaa la de, because ɲiŋ weeroo ka moolu finkindi le. Ate la too fo, nte maŋ moo too fo, ali kana ne moolu duŋ ɲoo la, n maŋ moo too fo. Nte ko le ko, minnu ka weeroo ke i ɲaa koto, i niŋ i ɲaa te kotoo la. N na ɲiŋ keelu duŋ, minnu be i nooma DSS, itolu ye a bee ke ebe domoo ti, aniŋ ruju domoo. I ye ruju domo, i ye ruju domo. Fo a keta i kono dimi jankaroo ti. I be kunu na doroŋ. Wo le mu itelu la haajoo ti. Fo n si i dandala i ye i foɲo ɲiŋ ruju kuniŋo la. Ruji. Billahi ruji ye kee jamaa le samba laakira. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia keelu, jee niŋ jee si moo moyi a ko kono dimoo doroŋ puk. Muŋ ne mu ruju? So, ali ali hakkiloo tu Sidi Sane to. A maŋ bere bete ka a la kidoo daa. Ande komi, wo le ye a tinna Gambia, ali ŋa n foɲo ka moolu tentu juuna. I ye moo doo tentu juuna, ŋa ɲiŋ ne ke. Lamin Gano naata, a ye kuma kiliŋ ne fo Yaya Jammeh la rek. M bee wulita, Lamin Gano, you are the man. Lamin is brave. Moolu be a koolu la karoo bee la, i be a add la karoo bee la, i be a tentu la. M bi jee, m bi jee, m bi jee, Lamin na true colour naata. Sidi Sane maŋ tara dulaa, Sidi Sane be Mama Kandeh le kaŋ under burden, because muŋ ne mu, a diŋo Yusufa, a la musoo sunkutu fula diŋo ɲoo, wo diŋo, wo le mu Yusufa Jeyte ti. Wo be Mama, ɲiŋ ne ye a saabu Mama Kandeh ye i la manifesto bondi, manifesto miŋ ye a loŋ ko a maŋ edit. I ye a loŋ jumaa le ye Mama Kandeh la wo manifesto kuntaŋo edit? Sidi Sane le ye a edit i ye. So, a ka pretend ne teŋ, ali nene te a je la Sidi Sane loo a ko a ka Mama Kandeh la kuwo le fo. Hani a tara Mama Kandeh mu 419 ne ti. Bii, itolu muŋ ne be baŋ, niŋ a wulita a ko haa, Yaya Jammeh mu dictator ti, Yaya Jammeh mu teŋ ne ti. Bari ɲinnu niŋ Fabakary Tombong Jatta ka diyaamu. Ka feeroolu landi, i be Barrow bondi la jee ɲaadii le? Bari ɲinnu loŋ banaŋolu ti. Niŋ i ye a moyi banaŋo, moo banaŋo, ali ye tiya banaŋo loŋ ne. Ndeysaan. Niŋ i buka taa kunkoo to, i buka tiya banaŋo loŋ. M maŋ a loŋ moo jelu le ye tiya banaŋo loŋ. Sidi ɲolu mu banoolu le ti. Itolu bee mu banoolu le ti. The DSS. The DSS. He, ali ŋa hakkiloo tu DSS. Bari i ye a loŋ, empty barrel makes lot of noise. So, ɲiŋ ne ye a saabu n ko Gambiyankoolu wolu be i la dookuwo la. Gambiyankoolu be focusiriŋ. Gambiyankoolu wolu be miŋ ɲini kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i foota miŋ na ɲiŋ sanji 22olu kono, i se wolu londi noo i ye a tu. Ɲiŋ dooni be Amerika, keebaa kotoo, i be siiriŋ Amerika. Saloo faŋ mu problemoo le ti. Niŋ a wulita a ko a ka taa taamaŋ taamaŋo la, walla a ye fendiŋke, a ye kaasoo londi, a ye leemuna kumuŋ ke a kono, a ye ɲii muru kiliŋ landi, a ko m maŋ a loŋ ɲaadii diet, fo healthy diet baŋ, m maŋ a loŋ. Healthy diet. Mooloo. No, no, no. Walla baadiŋolu, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ko a fele waatoo banta fereŋ. So, ŋa ali muumee la bee tentu, ŋa ali jayi. Nte feŋ tu la kooma, no stone will be left unturned. Bere wo bere be a kuŋo jimi, m be wo beroolu kuŋo wulindi la le. Ɲiŋ kamma la, n se kusonsondiroolu ke. Ɲiŋ kamma la, n se busaroolu ke, ŋa muru ŋa buusiroolu ke. I se a je ko, ŋa fuufuleelu taa ŋa i bondi kendoo kono. Fuufulee, i ye a be fuufulee kundaa le. Fuufulee maŋ ɲaŋ na tara la kendoo kono. Jaba kiliŋ walla pompiteeri kiliŋ, niŋ a tolita, a ka bootoo bee tolindi le. Saay-saay du wax dëgg, wante dafa yàq xel. Ali ŋa hakkiloolu tu ɲiŋ keebaa kotoolu to, minnu ye a loŋ ko i ye n na bankoo waafi. Ɲinnu ye n na bankoo waafi le for their selfish interest. Niŋ wo nteŋ, moo le be keeriŋ miŋ ka kuma jawoo fo ka tambi Sidi Sane la. Bari Sidi Sane le taata a ye wo systemoo ɲiŋ maakoyi. Kabiriŋ i ye a use, i ye a use, fo i ye a reuse. Yaya Jammeh ye use-oo miŋ ke Sidi Sane la. Wallahi, hani m buusu waafulaa, hani jiisumaa waafulaa buka wo ke a la m buusoo. Bari jiisumaa buusoo, i ka ate use le, i ye a use fo labaŋo la, niŋ i ye ate soo doroŋ a banta, a buka kolee noo koteŋ. So this is how Yaya Jammeh used these people. A ye i use le, a ye i reuse. Yaya Jammeh ye moolu miŋ reuse, bii wolu le mu kee fatiŋo ti ntolu ye. A tara they help to, Gambiyanka jelu le bi jee miŋ maŋ soyi niŋ Yaya Jammeh dookuwo to, baataroo? Gambiyanka jelu le bi jee? I ko ite duŋ na ɲiŋ baatarayaa kono, ite baatara mansakundaa faasaa la. Bari ɲinnu le wulita, Tubaabuduu niŋ a la diyaa, moolu miŋ be Gambia, i ye a miira fo Tubaabuduu diyaata le. Ɲinnu bota Tubaabuduu jaŋ ne, i taata bula baabili mansa, moo faa mansa nooma Gambia. I keta a ye mbindaanoolu ti, i keta a ye kumandiŋ jelelaalu ti. Niŋ a wulita a ye i neŋ fo tiloo ye boyi, a ye duŋ i la kutoolu kono, a ko i ko, alitolu moo fuuriŋolu, ali niŋ ali la ɲiŋ certificate fuuriŋolu. I bi jee. I pareeta a ye i bee mindi nasoolu la, i bi jee i be nasoolu miŋ na kulloo kono. Ɲinnu si naa je ko i fo ntolu ye ko itolu mu karannaalu le ti, itolu keta teŋ ne, itolu ye vision ne soto, itolu dunta jaŋ ne. What is the difference between Amadou Samba and these people? Bayiri moo miŋ ye a loŋ ko a ye Amadou Samba faŋo 419. Moo, Sidi Sane mu 419 ne ti, a ye Amadou Samba 419. Amadou Samba miŋ ye a loŋ ko ate le mu the 419er in chief ti. I ye a faŋ 419er in chief fanaŋ, moo doolu fanaŋ bi jee le miŋ fanaŋ ka wo 419 noo. Kaatu Amadou Samba ye a regret le de. Muŋ na ŋa tiketoo saŋ Sidi Sane ka taa Dakar. Walla baadiŋolu, Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la jiibeeroolu to, aniŋ ali la lamoyi kuu ɲiimaalu to. Niŋ Ala sonta, inshallahu rabbi, saama, m be feeroo bee ke la le ŋa NAWEC fanaŋ na part 2 samba ali naa, i si a je ko wo n si sii ŋa edit noo properly, i si a je ko i ka miŋ fo, a si finti kendeke, moolu si a moyi. So, wo kamma la doroŋ, m be n na manager fanaŋ miŋ be Gambia, miŋ mu Sheikh Umar Fofana ti, m be a tentu la, m be a jayi la, bayiri ŋa ɲiŋ bataalu miŋ bee ke, Umar Fofana niŋ ate le be ɲoo nooma. M bota wo to, n ka miŋ fo jaŋ, n taata wo le fo Westfield, Gambia diŋolu ye. Moyi Ba Westfield. N taata wo le fo West Coast Radio to. Kabiriŋ n taata West Coast, n ka miŋ je jaŋ, ŋa wo le fo Gambia diŋolu. N ko Gambia diŋolu, ali kana i lamoyi DSS la. Feŋ te i daa fo foɲo kenseŋo. Anduŋ, ŋaniyo miŋ be i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, alitolu ye i la keloolu ke, a tara itolu be jaŋ ne. Ŋa a miira ɲinnu le ka a fo i ɲanta dookuwo dii la DSS la le, i ɲanta dookuwo dii la diasporankoolu la le. N nene loota jaŋ ne n ko, diasporankoolu, ali moolu dahandi, fo moo te Gambia baŋ? Alitolu be siiriŋ diaspora jaŋ tooɲaa, niŋ alitolu ye keloo ke, what about moolu miŋ be Gambia? Alitolu diyaamuta le, ali ye ali la keyboard olu use, ntolu bee le wo ti. Ŋa n na keyboard olu use, m be siiriŋ n na waaɲoolu kono. Doolu be siiriŋ i la laabuŋolu kono. Bayiri doolu bi jee faŋ niŋ i be video laŋ ke i la laaraŋolu je le. Doolu taata le fo i ye a ke bulu malibaliyaa muluŋo ti. Niŋ i be video la i ka sii i la laaraŋolu kaŋ. Ŋa wolu bee je jaŋ. Aniŋ moo miŋ be tiloo kono duŋ, Yaya Jammeh bi jee, a niŋ a la soojaroolu niŋ a la kidoolu, a niŋ a la jongulasoolu. Gambia diŋolu ka Yaya Jammeh bondi, Gambia diŋolu miŋ be Gambia, ɲinnu miŋ ka a fo n ye ko ntolu le ye Yaya Jammeh bondi, jamaa jamaa wolu le mu koomalankoolu ti Yaya Jammeh bondi, wolu faŋ maŋ tara nuŋ Yaya Jammeh bondi kuu to, wolu niŋ Mama Kandeh loŋ. Bari Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i ye i niyo laa Gambia, wolu ye campaign-o dati. A keta muŋ ne ti, Operation Remove Yaya Jammeh. Ka campaign-o ke lookuŋ muumee, non-stop, i buka i kuu. Domoroo ye tara daamiŋ i ka a ke wo le to. Musoolu niŋ keelu, dindiŋolu niŋ keebaalu, i ye Gambia bee campaign, i ye a bee baŋ. Bari ali ka loo, haa, ntelu le ye Gambia faliŋ, ntolu na kodoo ke jee, i ye a loŋ i fele, i feŋ ntolu la. Put the blame on the VP and the president. Ali te moolu dahandi la. Ali te diyaamoo stop la. Moo maŋ a fo ali ye diyaamoo stop de. Bari niŋ ali be diyaamoo fo la, a ye ke tooɲaa ti. Kuma kuntaŋo maŋ beteyaa keebaa la. Keebaa maŋ ɲaŋ na kuma kuntaŋ fo la waati wo waati. Kuma kuntaŋ ka daa barakoo le baŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu jamaa be i kono i daalu barakoo banta. Wala wo kamma la baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ala wo Maarii, Ala ye m bee niyo sii sooma la. Ali niŋ ali teele kaŋ doroŋ Pa Modou Bojang. A be keriŋ ɲaamiŋ doroŋ m be a saata la wo le ɲaama, kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le ɲaama, anduŋ fanaŋ m be continuer la ka a saata wo le ɲaama. So ɲiŋ de a datita. Ka a fo haa, niŋ ite ye right le soto puru i ye Barrow against. Nte ye right le soto puru ka Gambia defend tooɲaa kaŋ. So nte la right ite te wo taa noo la nte bulu. So wala wo kamma la doroŋ, ali niŋ ali teele kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, Liverpool saatee kono, Angleterre. Miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Bu leen ko mbootee, Team Kunda will be there 100%. Watch out for Gam Spirit Festival going down 22nd December at the Independence Stadium. On the 22nd December, m be tara Independence Stadium. Any 22nd December, Gam Spirit Festival. It's gonna be big. It's gonna be historical. It's gonna be iconic. The one and only place to be. Come out and support Gam Spirit. Gambia, I'll be there. Madi Ama. Gambia, nte loŋ jeli. 22nd December 2017, Gam Spirit Festival dinaa fa nekk te kenn mënu si anything. Mr. Fresh Bass, the Young Bass, here too, and it's all about 22nd December. Gam Spirit Festival. Ku ma fa déggaat ne ma, aha. I'll be live at the Independence Stadium for the Gam Spirit, 22nd December. You can't afford to miss. Catch me at the Gam Spirit Festival, December 22nd, Independence Stadium. Naka la. It's all about December 22nd, Gam Spirit Festival, a diyaamoo maŋ siyaa stadiumoo kono, a laboo loŋ ST Gambian Team Brikama Boyo. Xam ngeen loolu, it's your boy Bai Babu. I'll be at the Gam Spirit, yaa ma gën a xam, on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Still I'm badder than, badder than, badder than, higher than all of them. Bu leen ko mbootee, Team Kunda will be there 100%. Watch out for Gam Spirit Festival going down 22nd December at the Independence Stadium. On the 22nd December, m be tara Independence Stadium. Any 22nd December, Gam Spirit Festival. It's gonna be big. It's gonna be historical. It's gonna be iconic. The one and only place to be. Come out and support Gam Spirit. Gambia, I'll be there. Madi Ama. Gambia, nte loŋ jee le. 22nd December 2017, Gam Spirit Festival, dinaa fa nekk te kenn mënu si anything. Mr Fresh Bass, the Young Bass, Eto, aniŋ Salabo 22nd December. Gam Spirit Festival. Ku ma fa déggaat nee ma, aha. I'll be live at the Independence Stadium for the Gam Spirit, 22nd December. You can't afford to miss. Catch me at the Gam Spirit Festival, December 22nd, Independence Stadium. Naka la. It's all about December 22nd, Gam Spirit Festival. A diyaamoo maŋ siyaa stadiumoo kono, a labaŋo loŋ ST Gambian Team. Take this to your father. His phone is unreachable. Hello, naka soxna si? Immediate money. Amul yàggal, si saa si. It doesn't matter when or where. What matters is immediate access to money transfer services, payment solutions for individuals and businesses, because our presence is global and we understand your local concerns. With over 190 countries trusting our services, you too can rely on us for safe and reliable money transfer, bill settlement, foreign exchange services at an unbeatable rate. Get more details on our website or visit us at our headquarters on 76 Kairaba Avenue. Immediate Money, your worldwide money transfer solution. Born in Africa, truly international. When doing business, few things define you. Transparency, loyalty, reliability, customer satisfaction, and so on. Immediate Money has got all of these and beyond. From Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, Dubai, China, India, Pakistan, Gambia, Mali, Guinea Conakry, to anywhere you are in the world, receive Immediate Money. Immediate Money Transfer offers you the best and a more convenient way of sending money to your loved ones. From the United Kingdom, Germany, Senegal, France, USA, Italy, Norway, Gambia, Denmark. We're nearer than you think. Call us on 44 800 0324 314 or 44 203 1740659. For more information on sending and receiving, general inquiries, and more, email us on transfers@immediatemoney.com or support@immediatemoney.com. Visit our website at www.immediatemoney.com. When doing business, few things define you. On all your web design, hosting, and domain name registration, application development, network and voice, contact estechconsulting.co.uk. On web design, we design, host and maintain your website on both Windows and Linux servers. We provide SSL on your site and 24-hour support. All you need to do is tell us your business name and we'll do the rest. On application development, we develop business applications including mobile apps to meet customer need. On network and voice, we provide network services for both home, small and medium-sized businesses. We install and support Cisco Call Manager. We troubleshoot any network security issue and advise businesses on cyber security. We design logos and leaflets. For more information, visit our website at www.estechconsulting.co.uk or contact us info@estechconsulting.co.uk. Alternatively, you can call us on 077 37 800 647 or 074 291 24940. Sleep me, my pikin o. Bagaasoolu be i bulu baŋ i lafita miŋ kii la Gambia? Anduŋ i lafita le ŋa naa ɲiŋ bagaasoolu kammeeyaa, walla fo i lafita sawuŋ na le baŋ ka bo jaŋ ka taa dulaa doo to baŋ? Niŋ ɲinnu le i la problemoo ti, nte si a fo i ko i la problemoolu banta le. Kaatu ko muŋ ne mu, Jingali Shipping and Removals Limited, ɲinnu mu company le ti minnu ye a loŋ ko i naata puru ka moolu la feŋolu sambee Gambia, sako Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Angleterre. I be Angleterre daa wo daa, m bi naa le fo i la suwo kono, ŋa i la feŋolu cika jee, ŋa i samba Gambia. Anduŋ niŋ n futata Gambia, ali la moolu, ali lafita feŋolu ye duŋ miŋ yaa, n ka a samba le fo i la bundaa kuŋolu to. Walla ali ka muŋ ne batu? Jingali Shipping and Removals, ali i kumandi 078 6365 4091, walla 074 9194 9819, walla 020 8514 7771. Ntolu duŋ, n na dookuwo lannayaa le bi jee, anduŋ a daa maŋ koleyaa. I ye feŋolu dii n na ɲaamiŋ, n ka a dii i la moolu la wo le ɲaama. M be ali ye jaŋ ne, n na ofisoolu ka yele kabiriŋ teneŋ luŋo fo arijuma luŋo, ka bo talaŋ 8 somondaa ka taa fo talaŋ 8 suutoo. Baadiŋolu, kumoo banta, walla niŋ ŋa feŋ soto jaŋ, ali ŋa n na baadiŋolu miira Gambia. Niŋ ŋa n na baadiŋolu miira Gambia, ali ŋa Jingali Shipping and Removal, ali ŋa i kumandi. Jingali Shipping and Removal, wolu le naata ka n dahandi n na kiilaariyaalu la, ka feŋolu kii Gambia. Here is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078 6365 4091 or 074 9194 9819 or 020 8514 7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shippings and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hassle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our number one priority. Jingali Shipping and Removals Limited. Moro. Limbara. Kortan. Kortan. M bi jaŋ doroŋ. M bi jaŋ doroŋ. Kuu be faju la ko. Niŋ ko kuu be faju kaŋ, nte kuu be sumayariŋ. Haa, baaba. M be ɲiŋ siyoo miŋ to. Niŋ ka kodoo ke ɲaa, n ka lafi ka kodoo ke maa la, m be a ke la ɲaa. Ite buka ɲininkaaroo le ke. M buka a ke de. Niŋ i ye a je i ye a bee loŋ, i ye a bee le fo. Biriŋ suba m be Westfield muruŋ muruŋ na ko. M batu ŋa a fo i ye, n na dindiŋolu fele, i ye kodoo kii n ɲe naŋ. Ka bo naŋ London bankoo kaŋ, Jula Finance niŋ Universal. Wolu le ye buloo duŋ ɲoo bulu aniŋ Guaranty Trust Bank ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka kodoo futandoo sooneeyandi moolu ma. Ay, ka bo Jula Finance Limited aniŋ Universal. Universal, wolu le faŋ faŋ mu. Foreign Exchange Bureau. Wolu le faŋ faŋ mu. Jee n kayitoo moyi bari m maŋ a loŋ ko. I fele jaŋ opposite post office. Nte a miira i ka ninsi waafoo. Muŋ ninsi waafoo? Moo miŋ ka kodoo kii n ɲe ko ninsi waafoo, i ka kodoo kii le moolu ye ninsoo saŋ. Aduŋ ite buka bo kodi kiyo la hani Bansaŋ. Bansaŋ, Reliance la buildingo miŋ bi jee, ka taa fo jaŋ Esewu, fire service daa la, niŋ i tambita Baara la. I be wo to. Gunjur fanaŋ marché bala jee, i be wo fanaŋ to. Gambia bankoo bee ka kodoo kii a bee to. Hani West Africa, Senegal, Mali, Sierra Leone, i si kodoo kii a bee to. Anduŋ i ka hani Nigeria i ka kodoo faliŋo fanaŋ ke. I ka falindiroo ke. Kodoo ka dookuu ɲaa wo ɲaa la sila. Kodoo faliŋ kunjaŋ, bayiri n na saajii kodoo lafita ka taa wo le to. Futa jee. Number 18A Kairaba Avenue jaŋ i be wo to. Hani janjaŋ. Haa, janjaŋ jaŋ, niŋ i ye daajio tutu jaŋ, niŋ a je i be futa la jee. Haa, futa jee. Jula Finance. Jula Finance niŋ Universal niŋ Guaranty Trust. Yoo, m baduŋ. Ɲinnu ko kodi kuwo le, jidika, jidika niŋ buruka, buruka. M baduŋ ŋa taa m faŋo Jula. Futa jee. I ko niŋ i ye a moyi wayinbaa ko, i si a loŋ ko kuwo ye i moo-nee le, walla i maŋ a loŋ. Jula Finance Limited, wo niŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, wolu le niŋ GT Bank ye buloo duŋ ɲoo buloo kono, ɲiŋ kamma la ka kodi kiyo niŋ kodi bondoo sooneeyandi. Tooɲaa, tooɲaa, ɲinnu mu ɲontaa le ti kodi bundaa la fannaa. I la kuwo lannoo warata, jikoo bi jee, anduŋ fanaŋ tiliŋo bi jee. Niŋ i ye a moyi a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, a tu a ɲaama, ɲiŋ le mu wo ti. Anduŋ i la dookuwo be dendiŋ ɲiŋ fanaŋ na le, fo duŋ local transfer loŋ baŋ, Ria, Western Union, hani kabi, hani Q Power Sales, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye ne. Niŋ i lafita ka kodoo kii ɲiŋ bankoolu to, mennu bi ko Sierra Leone, Mali, Nigeria, Ghana, wo niŋ a siifaalu aniŋ duniyaa karoo bee la. Jula Finance Limited aniŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, i ka ɲiŋ fanaŋ bee ke a ye. Ko meŋ labanta kunkuwo to, i ka wo le ɲiniŋ ka daboolu maabo dulaa la. Wonto niŋ miŋ lafita ka kuu koyi soto ɲiŋ kuwo to, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke? N na bundaalu be fatafatariŋ Gambia karoo bee la, anduŋ ŋa bundaa baa soto a le UK, meŋ na addressoo mu 174 Wolverhampton Street, Dudley, West Midlands. Telephone 01384359749 walla 07949533233. N na bundaa baa meŋ be Gambia jaŋ, wo be number 18A Kairaba Avenue, opposite Post Office. Ŋa bundaa doo soto a le Barra, niŋ i tambita Essau Fire Service Stationoo la. Bansang, wo duŋ be mintoo le, Reliance Building. Gunjur, niŋ i tambita n na marisee baa la doroŋ, wo niŋ Jarra Soma. Walla i ye n kumandi niŋ 9641088, 6241088, 9551088, walla 3051437. Hani kabi, i si n email niŋ julafinance@yahoo.com, walla i ye curumpeŋ niŋ internetoo kono la, www.julafinance.com. Ko niŋ i ye a moyi hoolu ye, moo kiliŋ te. Ali bee le ye a moyi ɲoo la de, ɲinnu naata le ka moolu maakoyi ka n sembentuyaa, ŋa a ɲori ɲoo. Sirifu Kamara Kaɲana Manso. Jula Finance Money Transfer. Baadiŋolu, juloolu siyaata le de, bari Jula Finance, itolu maŋ ɲoŋ soto. Jula Finance, wolu saayiŋ niŋ i lafita i la mobiloo top up la Gambia, walla i baadiŋolu le soto jee minnu ye a loŋ ko i lafita ka i la cash power top up. Ali bi taa la daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer ti. Walla ite be daa wo daa Angleterre walla duniyaa daa wo daa, i lafita kodoo kii la Gambia, ɲiŋ kamma la i la moolu ye a soto, i ye miŋ kii i ye, i ye wo soto, anduŋ tariyaa ɲaama, ali bi taa daamiŋ, wo le mu Jula Finance Money Transfer. Niŋ ali ye kodoo kii Jula Finance Money Transfer, ali taata Guaranty Trust la bank bundaa wo bundaa to Gambia, ali be kodoo ɲiŋ taa noo la jee le tariyaa ɲaama. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be santoo to, Soma ŋa branchoo soto le jee le, n na branch doo be ali ye Bansang, Barra, Gunjur, aniŋ Kombo, n na branch baa be wolu to, Kairaba Avenue. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ali la kodoo kii la, walla ali lafita mobiloo le top up la, walla ali lafita cash power le top up la, ali Jula Finance kacaaɲooyaa 01384240426 walla 07949733233 walla 07949144674. Jula Finance wo le naata puru ka alu dahandi kodikiyo la fannaa la. Anduŋ fanaŋ saayiŋ ali baadiŋolu miŋ be Gambia, i maŋ ɲaŋ na fo la creditoo la, walla i maŋ ɲaŋ na i laa la diboo kono. Jula Finance wo le naata ka n dahandi. Buleen ko mbootee, Team Kunda will be there 100%. Watch out for Gam Spirit Festival going down 22nd December at the Independence Stadium. On the 22nd December, m be tara Independence Stadium. Any 22nd December, Gam Spirit Festival. It's gonna be big. It's gonna be historical. It's gonna be iconic. The one and only place to be. Come out and support Gam Spirit. Gambia, I'll be there. Madi Ama. Gambia, nte loŋ jeli. 22nd December 2017, Gam Spirit Festival dina fa nekk te kenn mënu si anything. Mr. Fresh Bass, the Young Bass, Eto, and it's all about 22nd December. Gam Spirit Festival. Ku ma fa déggaat nee ma, aha. I'll be live at the Independence Stadium for the Gam Spirit, 22nd December. You can't afford to miss. Catch me at the Gam Spirit Festival, December 22nd, Independence Stadium. Naka la, It's all about December 22nd, Gam Spirit Festival, a diyaamoo maŋ siyaa stadiumoo kono, a laboo loŋ ST Gambian Team Brikama Boyo. Xam ngeen loolu, it's your boy Bai Babu. I'll be at the Gam Spirit, yaa ma gën a xam, on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Still I'm better than, better than.